To kurwa jest.
Siemanko, siemanko, witam serdecznie. O, jestem. Witam serdecznie. Już zaczynamy, powiedzmy, wieczorne granie. Nie wiem, czy za długo pogromy, ale coś tam se spróbuję pograć. Po prostu Basia, witam serdecznie, witam. Zachęcam wszystkich do przejścia na Twitch. A jak ktoś tam może, to serdecznie zapraszam. Nawet będę taki dobry, rzuca linka. Związani, hejka na Twitchu, witam. Sorry, ale nie mogę, no dzisiaj mi się tako... Na pewno mi to zbanują, albo nie wiem jak się to nazywa, co mi zrobią. Ale... Po prostu muszę zapuścić nutka, którą cały dzień mam w głowie. Cały dzień ta nutka mam w głowie. Zapraszam wszyscy ludziska na Twitcha, bo tam po prostu będę przechodził. Już nawet dostaję pytania na YouTubie. Czy YouTube jest... jak to było? Czy YouTube jest dobrym miejscem do streamowania gier, czy coś takiego? Jak jestem z tego zadowolony? Nie, coś tam, to najgorsza opcja, nie? Że nie, absolutnie nie. No jak po prostu obcinają zasięgi, nie? No. Może ktoś akurat by miał ochota, wchodzi teraz 21, chciałby sobie po prostu wejść, pooglądać jakichś różnych dziwnych ludzi, takich jak ja. Jeszcze nie wejdzie, bo zasięgi są obcięte. De Adamek, siemanko, witam. I tak w piosence, nie marnuj czasu. No it's your time. Okej. Czekajcie, nie wiem czy ktoś tu grał. Na pewno ktoś grał, ale... It's your time. Czekaj, grę? Eldo jest, ale nie wiem czy... O, ktoś tu... No, przepraszam. Ta beta to cały czas tylko dla tych, co mają... Nie wiem właśnie, nie wiem, słyszałem, że jest już niby do wszystkich. Dadzie, siemanko, dobra. Cibul, mój ulubiony DJ skończył się. Pamiętajcie, nie marnujcie czasu. Powiedz mi, De Adamek, czy ty byś... No, czekaj. Awerka, a zagroż ze mną? Czekaj, jak się Kingwin, jak to się tam, kurde, te pieroństwo nazywało? Czekaj.
Erka, byś mnie teraz Teraz to mnie podburzyłaś. Chwila. Wingwin. Nie dajesz tu chcę, tu. Kliknij tu. Zagrasz. Wow. Coś mi klikło, ale mi nie przyszło. Coś mi klikło, ale mi nie przyszło, nie wiem. Nie wiem, followy? Nie wiem. Aż się muszę odświeżyć. Nie wiem, no coś przyszło. Cicho. Eee... A, czy... Nie. Chwila. Games. Platform. Okej. Dobra, spoko. Kurde, co tu się dzieje, pieronie jasny. Czekajcie, chwileczka ludziska, kochani. Zaraz coś ogarnią. Werka, ty już może jeden kod ode mnie. Adamek ma drugi. I no chwileczka. Dajcie mi no pomyśleć. Co to? Co? Hm? Okej. Co? Serio? Ani nie wiem, ej. Tadzio, ani nie wiem, ej. Normalnie? Czekaj. Serio?
4 łapki tylko. No faktycznie, faktycznie. A Werka jest jeszcze na czacie, czy nie ma? Jest Werka, czy nie ma? Czekajcie, żeby nie było cicho i smutno. Nie wiem, jak to tam słychać. Xavier, siemka, siemka, spoko, spoko. W porządeczku. Chwileczka. Chwileczka, chwileczka. Czekaj, Xavier, bo ja tu mam misję. Przywitajcie ładnie Xaviera wszyscy. Waiting. Okej. No jest! I jest, ludziska, jest! Także, kto jeszcze nie ma koda, to mu wleci kodzik. Werka, jakby cię mógł poprosić. O! Pływatną wiadomość na Facebooku. Bardzo bym cię prosił. W tym momencie bardzo bym cię prosił, bo już Adasia widzę. Adamek, proszę. Wejdź sobie na Facebooka i... A Werka, nie wiem. Jesteś Werka? O, jesteś. Werka, Werka. Kopiuj.
No to kto jeszcze nie ma koda, to niech pisze. Niech się odzywa. Na czacie wszyscy macie kod? Do rozdania mam raz, 2, 3, 4 kody. Okej. No ale to nic nie grozi, możesz dać followa. Nie wiem czy tam, czekaj. Czy ktoś ze subskrybentów? No. Chwileczka, daj mi kilka. A, dzięki. O. Okej. No dobra. O, dzięki. Dziękuję, dzięki. Czekaj. Napisz jeszcze jedna wiadomość. Xamester, czy jakoś tak? Nie pomyliłeś? To się zaraz wyśla. Po prostu muszę do ciebie, nie wiem, szepnąć, czy coś takiego. O, okej. Tylko, że to jest kod na konsola. A nie, no. Chwila. Bo się zgubiłem. Nie, chyba PC też działa. Tylko to musicie... Nie ma za co, spoko, spoko. Poinformuj znajomych. Kto chce koda? Kto chce kodzik? Niech pisze. Nie wstydzić się. Kto chce koda? Marcin, Marcinku. A mógłbyś przejść, Marcinku, na Twitcha? Bo by wtedy szepnął do ciebie i ci by to wysłał.
na Twitcha. Aha, ludzi... No spoko, dobra. Ale ludziska, żebyście wiedzieli, kod jest na stronie, go trzeba otworzyć. Jak dobrze widzę. Czekaj. Spoko, działo ci? Tak, działo to ok. Bo to przez stronę, nie? Trzeba? Nie. To jest chyba przez stronę, wiesz? Bo ten kod działał na wszystkich tych, także musicie... Tak jest, przez stronę musicie. Call of Duty Beta. Tam musicie wpisać login your actions, coś tam, creative now i wtedy dostaniecie na swoja ta konsola czy PC, dostaniecie kod. Marcinku, jak tam? Czekaj. To raz, dwa, trzy. Trzy kody poszły, czwarty pójdzie. No to jeszcze dwa kodziki zostały. Tak? Dobrze godą? Dobrze. Kto tam jeszcze chętny na kodzika? Dwa kodziki jeszcze zostały. To siema, daj kodzika, bo nudzi mi się jak cholera. Nudzić się jak cholera.
Nie wiem, czy tak łatwo tego kodzika mogę tu dać. Nie wiem. A follow był? Nie wiem. Tak, Xavier i na PC. I na PC też. Już możesz, no to spoko, to spoko. To Marcinek był drugi. Marcinku, już leci do ciebie. Akceptuj. Szepcik. I pamiętaj, że to musisz przez stronę. Czekaj. To jest ten, to jest ten, to jest ten, to jest do ciebie. Kopiuj. To jest do ciebie. Twitch. Proszę. Xavier, co? Xavierku. A ty możesz, czy nie możesz koda, Xavier? Falling. Tok 9.4, to co? Chcesz kodzika, czy nie chcesz kodzika? Falling. Czekaj, wrzuciłem gdzieś tu na ten, jaką już stronę wejść. Chwila. Call of Duty.com /beta. Czekaj, na czat to dam. Na ta strona musicie. O, właśnie, na ta strona, tak jest. Tak jest. Nie ma, spoko. Siema Hokus. Czekaj. Jeszcze jedna rzecz. Ty masz ten. A dasz mi followa? Toch 9.4. Dasz czy nie dasz? A przestań, Xavier, nie! Xavier, nie! Nie, Xavier, nie! Nie, Xavier, nie! Xavier, nie! Nie! No, też dziękuję.
Czekaj, bo mi to nie działo, wiesz? Xavier. Nie działo mi to, mam to zepsute. Czekaj, pokażę ci już. O. Widzisz? Na mojej twarzy. Tu. Ten napis. Po prostu mi to nie działo. A nie, dupa. Ja, widać to. Nie działo mi to, nie umiała się tam zalogować, także... No nie działa, Xavier. Nie przyjdzie mi tu. Nie powiedz, żeś ty nie... Xavier, powiedz, żeś tego nie zrobił. No, dostałeś! Toch 9-4, dostałeś. Czekajcie. We szepcie musisz sprawdzić. W wiadomościach szept. No, to Xavier następnym razem, no. No, Xavier, wiesz... Dobra, ludziska. Teraz jest taka sprawa, że sobie troszeczkę zagramy. A następne 4 kodziki na koniec streamu. O tak. Na koniec. Na koniec. Dobra, się przełączyłem. W ogóle z tą stroną mam taki problem z Tip and Donate. Kto tu pisze do mnie? Chwila. A, dobra. Filip, hejka. Jaki problem? Nie mam problemu. Aha, Steep and Donate. Steep and Donate. Battle Royale, no super, spodobał mi się. A problem mam taki, że kurna nie umia... Nie umia ten... Przemigrować konta. Bo on mi wyskakuje. No teraz już jest zarejestruj. No po prostu dawam YouTube, nie? Bo główne te konto było YouTube. Klikam. Zezwalaj. I wystąpi mi błąd 400. Błąd 400. Błąd logowania. Konto nie istnieje w systemie. Już nie mam pomysłu, przez jakie konto. Migruj konto. I na mailu powinieneś mieć TOH 94, powinieneś dostać kod czy coś takiego.
Okay. No... Loguję się właśnie na to samo. Tak, bo mam ino 2. Jedną mam nanek, a jedną mam nanek ciupiem po naszemu. Nie wiem właśnie, Filip, co? Nie, to już od początku. Od początku mi się tak z tym robiło, także nie wiem. I teraz nie wiem, czy tam była jakoś kasa, czy nie. Filip, nie wiem, nie wiem. Wiesz co, ja się już wkurzył i se robię na nowo. Ale nie pamiętam Filip maila, wiesz? Srać to i to już. Sometimes when you're here, I can feel no doubt, 'cause you keep me where the stars are found. It doesn't really matter, 'cause you're here. To jak ci nie przyjdzie? Musi być tam kod, jak się na tej stronie zarejestrowałeś, to tam gdzieś jest ten kod. Ja teraz nie pamiętam jak to tam było, ale powinieneś dostać ten kod. Siema wąski, siema. To mówisz, żeby się... Czekaj. Przez maila? No, spróbuję. Ale to z... Ale przez maila z YouTube'a.
Ja, teraz mnie zabij, urwij mi ręka. Dobra. Nie, nie działo. Nie działo mi to nic. Błąd, konto nie istnieje, konto nie istnieje, konto nie istnieje. Skubani, no. No, trudno. No, już to potem tam opanuję. Hej, trzymaj się, trzymaj się. Ludziska. Wąski grosz? Wąski, czy ty grasz? Wąski, czy ty grosz? Grosz ty ze mną, czy nie grosz ty ze mną? Wąski, nie ma szkoda. I co teraz? A... Aj, przestań, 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 przestań.
Wąski, napisz mi ino na priv. No, możesz. Elo, elo, kaczy, siemanko, siemanko. Bry, bry, bry. Hello, hello. No spoko, czekaj tam zaraz. Siema, siema, siema. Czekaj, czekaj, czekaj. Marcinku, czekaj. Poczekaj, Marcinku, poczekaj. Marcin! Wiesz ty co? No to foch. Foch. Normalnie foch. Ej, normalnie foch. Masakra. Nie wiem, sprawdźcie to na necie. Wąski, możesz już wejść i zobaczyć. Kurna, kto jeszcze by chciał koda?
No to właśnie, kaczy. Wyślij no porusz ten temat, że Nanek rozdaje kody do BO4. No ale to jest do nowych widzów. Wąski podziękował. Kaczy, nie wiem, ty mnie tak obrażasz, to ja nie wiem, czy ja ci mówię tak. No z drugiej strony Kaczy ze mną często gronie. No ale kurde, on mnie obraża. Czasem mi dogaduje, wiesz. Nie wiem. Kurde, no ale daj synkowi, daj mu. No nie jest tak przekonany, nie. Sprzedałem dziś komplami playa, a on nie ma gier. Kaczy, ty pało jedna. Nie, smolacie, nie dam ci tego kodu. A już chciałem wysyłać. To ci jeszcze dopowiem. Kaczy, aczy. Wizir. Hakerze ja. Nie, poważnie. Czekaj. Aby chlanek posunął. A będziesz grał, Kaczy? Czy ty będziesz, Kaczy, grał? Jutro muszę te tip and donate ustawić. Izaka udaje. No i co, że grałeś? Gdzie ja był? Ja był w pracy, może nie wiem, kaj, że był. Jaki jest problem? Nie ma problemu. Jaki problem? To musisz na... To nie ma do konsoli. To nie ma kod na konsola, to jest kod na stronie musisz. Nanek, co świruje, rozumiesz, taka autopromocja, no zapraszam ludzi na rozumiesz, strumyk. I ten. Jest tak uprzejmy dzisiaj.
Zaraz wracam, dajcie mi 5 minut. Eldo, rób tam impreza, rozumiesz, się zapykniemy. No, donaty nie działają, przepraszam.
Dobra, dobra, jestem. Także jako dziki mom. To dziki są u mnie. Eldo grosz? Eldo? Jest Eldo? Nie wiem, czy Kaczy chce zagrać. Jest Eldorado. Adamek. Werka może? Nie ma Eldo. Kto chce zagrać, zapraszam. Zapraszam serdecznie. Zapraszajcie znajomych, to tam ino. Kodziki do rozdania. Jak ktoś chce, to zapraszam serdecznie. Wspólnej gry. Kto tam chce koda? Mi 10 dopiero zaczęło pobierać. Mi już pokazuje 3 godziny. Aha, no też. Dobra. Dobra. Nie ma co. Puszczyłem blackout. Muzyczka wyłączą. I zapraszam do gry. No, to będziemy grać. Okej, czekajcie, jest ta kamerka tylko. Tu przełącza tak. I sobie piekniemy. Nie wiem, dajcie tam Adamek znać, Kaś tam na grupa. To tam Kaś, nie wiem, na YouTube, na inne te. Że Nanek rozdaje kodziki. Czekajcie, bo jakąś wiadomość tu mam. Co tu pisze? Spoko, loko. Dobra. Przecież ty możesz, Eldo. Eldo, wbijaj sam na imprezę, nie wygłupiaj się, gromę.
Dobijej, dobijej. Mm. A, do żony chce kod. Aha. Spoko, spoko. Do żony. Okej. Czekajcie. A, mhm. Chwila, chwila. Kogoś miałem tutaj napisać. Aha, już wiem. Deneoki Gim, siemka, siemka. Kończy się 17. No, co widzisz? To wąski idzie sobie jeszcze pograć. Idzie sobie jeszcze pograć. Fajnie. Siema Tomegem, siema, siema. Tomek, słuchaj, powiedz mi, czy ty masz kod na BO4? Bo na pewno byś ze mną zagrał. Spoko, spoko. Masz. A, no też. Jak Tomek Emmoto. Ale dopiero będzie później grał. Dobra. A, spoko, spoko. Spoko, Tomek, spoko, spoko. Czekajcie. Mm.
chwilka, no tutaj napiszę. Spoko, spoko. Dobra. No to od pola tutaj gierka zagromy sobie i za parę minut. Ile osób można na raz? Chyba 6. Dobra. No to miejsce znamy tutaj. Dobra, czekajcie chwilkę. Muszę jeszcze zaprosić. Jest kaczy obuzie. Aj. Okej. Dobra, zaproszenia poszły. My sobie pykniemy, ładnie, fajnie zagromy za ten czas. XXXX. Siema, witam. Witam serdecznie. Sitrep, potential collapse detected. Relocation Dobra. in indicated safe zone is advised. Dobra, apteczka mamy. Broń, broń, broń. Jakiś tam magazynek. No, amunicja tutaj jest. Apteczka. Siemasz, siemasz. Siema, siema, mam akurat live'a, wiesz? A, witam wszystkich serdecznie z tej strony Johnny Montana. Na pewno będą witać, na pewno.
właśnie przed chwilą jak ktoś pytał, czy ten, może skład zrobimy 4-osobowy, zaraz też może Tak, się tak, tak, dołączy. zaraz. Czekaj, bo tutaj na czacie Ty od... z widzów bierzesz. Nie, wszyscy, wiesz tam... Nie wiem, czy widzowie... Ktoś tam już gra. Bo Czekaj. myślałem, że właśnie dostałem zaproszenie od kolesia, co mnie pytał, wiesz, a to od ciebie. Aha. Tomek M cię wita. Czekaj, Rogogolin. Witam, jak myślisz, pobije Witam. Puga? Myślę, że pobije. Black Ops 4 słaby. Piątek będzie. O Ej, kurde, to ale co, powiedzieć mu, żeby dołączył? XX BB nie gra. Ale kto ma dołączyć? No ten ziomek, co chciał grać ze mną. No może dołączyć, nie ma problemu. No, nie ma tu dynamiki, Sit rep. słaba Circle gra. collapse imminent. Get to safety. It's just you and me. Fight for the win. O kurde, ale się wiadomości posypały. Harry Mons, siemanko. Kurde, mi tu teraz... Oh fuck, 20 widzów. O ja cię kręcę. No to faktycznie ktoś to udostępnił. Dziękuję bardzo. Siema, Nonek. Siemanko. Co tam słychać? A rozdaję na live kody. Do bety? Do bety, tak jest. A co? Siema chłopaki. A jaki ty masz kanał? Ciupimy po naszemu chyba, nie? Piemy No. po naszemu. I na Twitchu tak samo jak ja na YouTubie. Ciupiemy po naszemu, a tu jest jakiś Ślązok na tej imprezie, ja? Live'ik jest. Live jest. No to pyrsk chłopie. Trzeba Dawidowi... Nane klucze rozdaje, trzeba powiedzieć Dawidowi, bo on nie ma jako jedyny. No, także zapraszam. Uwaga, biera wszystkich, którzy... O kurde, nie ta broń. Biera pod uwagę wszystkich. Tam ci, którzy na przykład fanpage'a polubią, takie rzeczy, to tam są wyżej brani pod uwagę, nie? Johnny, Mhm, dobrze mówię. dobrze. Dobrze godasz. Ja? Dlaczego dom? Ja? A właściwie są chłopcy, Tak. kole miałem Kaźmiszkocie, pra? O, ja mieszkam koło ciebie. Kaj ty Ja mieszkasz? mieszkam, Nanek, ja mieszkam w Irlandii, wiesz co, ja A. przez Bamboja do was trafiłem. Aha. A kaj ty mieszkasz, Nanek? Ja słuchaj w doma mieszkam, wiesz? No. A widzisz. Żebyś nie pomyślał, że Ja widzisz. Nie, ale okolice Żor. O, tak powiem. okolice Żora, no to widzisz, no to jest okolic Katowic. Aha, o fuck. Dobra, czekaj. Ja muszę teraz się skupić, bo muszę uciekać. Net call. Supply Fajnie. drop incoming. No i pierwszy meczek Grzech zawalił. A ty co, chłopie, coś Spoko. szpilamy? No to ciopie. Sztyc Alang. A, cicho impreza słychać? Dobra. Już powinno być lepiej słychać. Fuck, mogę tego nie przeżyć. Na czym masz tego live'a? Na YouTube? Na YouTubie i na Twitchu. I na Twitchu. Ja. Z czego korzystasz? Ze streama? Restreama, ja. Fajno. To ja mu powiem, żeby polubił ten fanpage'a. Ale że Ach. wylądował, kurczę. Dobra, chłopie, zaraz będę. No, Muszę na spoko. chwilę się zwinąć.
No I ja, sami no będzie. słuchaj, ale wiesz, jak tu ktoś do mnie wejdzie, tam fanpage'a polubi, to mu to za darmo, no toż... A to nic nie kosztuje tam fanpage'a polubić, czy coś. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Pewnie słyszał, nie wiem czy nie jest czasem na tym. Polubiona, widzisz? Dobra, spoko. Powiedzmy, że mi się udało. Kłada jakiegoś muszę szukać. A na razie srom to wąski. Siema, ludziska, A. widzę, tam też poszły. Lots to discuss here, gentlemen. Dobra, RTB padłem. for AAR and debrief. Padłem na pysk. Wow. Ho, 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 ho. Dawid powiedział, że polubił fanpage, że jest gotowy do wprowadzenia kodu. A nie widzę, żeby tutaj Supply drop na czacie był. Nie widzę go. Jest, Dawidos. Dawidos. Mhm. A gdzie jest, na tutaj YouTube? Dawidos 23 YouTube. Tak, na YouTubie napisał. Napisał ci, A że dobrze jest. chłopie gadasz. A jest. Ale musi... Będzie, czekaj. Jest. Ale jakby... Dawidos, jakbyś mógł Get to safety. przejść na Twitcha, wiesz? Ja ci jeszcze udostępnię w sumie tego. A z czego wolisz ten puścić na ten? Co, strumek? Twitcha czy z YouTube'a udostępnić? Z Twitcha, wiesz? Bo chodzi o to, Dobra. że na Twitchu po prostu klikna na nick tej osoby i Mhm. od razu mu wyśla kod. I ten kod trzeba na stronie wpisać, zarejestrować się tam i dostajecie koda na PC. Znaczy tam Kajsa wybieracie PC-ta, Xboxa albo Mhm. PS4. Dobra, Dobra. chyba już ich jest. No to już jak ten to dołączcie. Ja jestem w menu, dobra. Ale to czekajcie, to wysłaliście mi zaproszenie, czy co? Ja ci mogę wysłać? Degust. Klucze są na wszystkie 3 platformy. Akurat mam takie klucze, że są na wszystkie 3 platformy. I możecie spokojnie PZC spróbuj dołączyć. spokojnie pobierać i dostaniecie te klucze. Dołącz sesję. Dobra. Już to A mam. tyś, David, czyś ty coś polubił na moim fanpage'u? Czekaj, no to obejrzę, bo to kurde... Nanek, ja nie mogę dołączyć do ciebie. Czemu? Nie wiem, pokazuje mi error, Error? że jesteś nie joinable. A nie The jest... lobby is not joinable. No, Mhm. znaczy jest joinable, ale... A, followa już walnął, zobacz. Followa już walnął. Siemanko. Siemanko, Tam, siemanko siema. Lemi. Siemanko. Siema. Temu dużo wiozów do grania. Uj. No. O ciul, to jest dziś jakiś lot samych youtuberów, te pierdolek. Nie No widzisz, wierzę. takie znajomości. Siema, No. Lewi. Rzucaj stanik. Kurwa, nie, no to jest... Grupis, nie, kurwa. Kurwa, normalnie... No, powiem wam panowie, żeście mi teraz zaimponowali, kurwa. No widzisz. Dobra, ja udostępniam na fejsie. A, niech będzie. Może ktoś wpadnie jeszcze. Panowie, czy macie jakąś drużynę jedną już? Czekaj, jakoś Jeszcze się nie. próbujemy połączyć. Może przez nim... A, O, czy mogę dołączyć? no. Nie wiem, czy Próbuję. Seba ty grosz, czy jak? Ja nie mogę. Ja zaraz kurczę, skończę tutaj w dołączyć. Spider-Manie misję Aha. i dobiję do was. Dobra.
Wow, poleciałeś teraz. Seba, jak ten Spider-Man? No powiem ci, tak mnie zasało od piątku, że nie idzie przestać grać. Mhm. Ale Platyna tutaj jest fajnie bardzo się gra, przyjemna. nie? Nie no, No, mechanika ale po słyszałem, że prostu. wiesz, platyna taka na 2 dni, Nie, taka i później. koniec. Znaczy też taka przesada, no 2 dni to może nie, ale no 4. dzień gram. No ktoś mi mówił, że 2 dni zrobił. Ale to musiał naprawdę grać po 13 godzin dziennie, nie 14, no to A? się tam wbił. No, Mm. ale nie jest taka ta... Ale powiem tak, gra nie za długa, nie za krótka, taka w sam raz. Mhm. Ale mechanicznie, Miodna jest graficznie, no bardzo. to po prostu coś pięknego, no. No kolejne mocne IP na koncie Sony, o tak. To tak patrzyłem te gameplaye na tym, na YouTubie, to tak gdzieś kuźwa taka gra, jakaś taka, nie wiem. Nie, ale Jakaś- też inaczej wiesz, jak się ogląda, inaczej jakbyś tam sobie popykał, Łe. wiesz, Na pewno. Na pewno. bo ilość tych kombosów tutaj, co można robić i jak te misje, bo tak, czy po cichu, czy na huki po prostu, No, trzymaj się Tomek M, to, trzymaj to się. mega po prostu. Nie? Lemi, masz od Tomka Ale wiecie pozdrowienia. co? A Blaka, no pozdrawiam już serdecznie tam. No. Wiecie co wam powiem odnośnie tego Spidermana? Że mi się ta gra bardzo kojarzy z tymi wcześniejszymi częściami, które wychodziły na Toplaya 3, Toplaya 2, nawet na 1. To jakoś nic wspólnego z tym nie ma. Znaczy, ale one są bardzo No. podobne w sensie mechaniki, nie? Ja wiem. A to nie Ja tak wiem. wiesz, fanem Batmana jestem, tak tych poprzednich, tego od Rocksteady. To jak myślałem, że tam jest super system walki, tak tutaj no to jest jeszcze level wyższy. Kurczę, co z tymi zaproszeniami? To nic nie działa. No. Ale ty masz ten. Nanek, ty masz No. duos lobby ustawione, czy nie? No muszę tak być. No, Tam jest no. solo i Dobra. duos jeszcze Skład, jest jakiś już. Kłady są jeszcze, no. Jest już teraz. To czekajcie, to jak ja bym musiał dołączyć po sesji imprezy, ale której? Do Nanka, tak? Mhm. No, Tomek, do jutra. Oko. Już działa wszystko. Ty Nanek, wiesz co, ale kurde, dobrze do ciebie nie mogę, czekaj. Kurczę, też się kombinowali trochę. Bo dzisiaj w ogóle Ja był mam patch dalej przy info. tym Black Opsie i podobno strasznie popsuł rozgrywkę w teamie. Ja mam dalej not joinable. No, sprawa. Czekaj, to może do To kogoś trzeba tu jeszcze. na imprezie dołączymy. To może chodźcie wszyscy do Johnego w takim razie. Albo spróbujmy przynajmniej do niego. Johnny to... A, tu jest Johnny. Johnny Montana. O, mi się No, udało co do ja niego tu za jest? pierwszym razem podejść. No ja zaprosić nie mogę nikogo. Dobra, Lemi jestem. jest. Dobra, jestem. Kurczę, wciągło mnie to. Jak mi się multiplayer nie podobał, tak w tym Blackout. Zarąbiście mi się gra. Panowie, mam takie pytanie do was trochę niesztampowe, nie? No. Czy nie obrazilibyście się, jakbym zarejestrował tą rozgrywkę i umieścił ją później u siebie na kanale? Słuchaj, no jak tam rzucisz po stówce donacji, Jak nie ma zechcesz. problemu. O, Jakbym Nie, to żartuję, nie ma spoko, sprawy. spoko. nie, pewnie nie masz żadnego problemu. Nie ma problemu, tak jest. Czekajcie. Super. I- Zajebiście. Kurwa, muszę sobie jakieś światło tu wykombinować, bo się da tak po ciemku. Czekajcie, ja może zrestartuję w ogóle gra. Ale skład trzeba zmienić, bo jest, To może Lemi u ciebie, jest co? solo włączone. Nie, no A co, nie możesz do żadnego zaletego dołączyć? Dołączyłem przez imprezę. Do kogo? Do Johnego. No No jesteśmy, to- Johnny, ja, w trójkę jesteśmy, tylko na ciebie Dobra. czekamy. Tylko, Dobra. że Johnny ma ustawiony na solo. Nie, Halo, mam, halo. Nic nie zrobił. mam Halo, kłady. halo, A, Halo, halo. halo. Siema, zdrowo. halo, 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 Siema. cześć, halo, halo. halo. Jak, no jak ten dysponentnie. A, dziękuję. Ustawiałem mikrofon, wiesz.
A, No, chyba, że. Chyba, że. chyba, Ale że... gdzie jest Krzysiu? Sam na imprezie był. Gdzie on jest? Czekaj. Może Dobra, podzielimy się może jakoś. Momencik, czekaj, właśnie muszę zobaczyć. Jak Krzysiu jest tak na imprezie? No, zaraz zaproszę go, Czekaj chwilę. proszę. No, Czekaj chwilę, muszę zobaczyć. I to się podzielimy może jakoś. A co to się tu wydarzyło? Jak żeście coś do mnie mówili, albo tudzież go dali, to... tudzież go dali. Dobra, jest tak lepiej. Johnny jest tych. Jestem. Piknie. Pa. O, widzisz, Nanek. Słucham. Pytanko mam do ciebie. Tak. Z jakiego green screena korzystasz? Z zielonego. Ale masz to w jakiej formie? Taki po prostu rozciągnięty szmaty jakaś tam na ścianie, czy? Ja. No taki zwykły, kurde, nie wiem. Kojarzysz te do... To jest taki materiał, mi bardziej przypomina... ścierki te, co w rękach umiesz rozdzierać do mycia okien czy coś. No to jest podobny taki materiał. Na Allegro, nie wiem ile to kosztowało, chyba 2 dychy. Dobra, nie Rola. wiem, próbowałem do się dołączyć do imprezy, ale nie było. Dobra, Ale mi jesteś tutaj. Ja wiem, ale chciałem Krzysia tam zagadać, Aha, ale aha. byłem u niego na imprezie, a go nie było, wyszedł. Aha. Później ja zrobiłem swoją na szybko, ale też nic ciekawego. O, jest. Jest. Namek, Dawid mówi, że na co mu kod wysłałeś, na Dobry. PC czy na PS4? To musi się zarejestrować i tam... Tam jest strona do tego, Johnny. Tak, Ja no. tak samo jak wygrałem w PlayStation Polska ten klucz, to musiałem wejść na stronę internetową. Tam była cała instrukcja do tego. Czekaj, jak znajdę to... Wpisujesz ten kod na oficjalnej stronie Call of Duty i on potem ci Tak. generuje na PlayStation. No, jakoś tak Tak. właśnie. Tak jest, tak samo jak ja miałem, że ja jak preordera robiłem też, miałem zamówienie zrobione, to i tak musiałem pisać tam do nich, oni Tak, później tak. wysłali mi kod. Czekaj, Dawid nas teraz ogląda? Mhm. Dawid, to ja ci wysyłam właśnie w wiadomości prywatnej całą instrukcję, jak to masz zrobić. Wiesz, ty tu jesteś. Dobra, mam pytanie, kto z kim gra? No jak to z kim gra? No jesteśmy w czwórkę, tak? No panowie, no kuźwa. Kto nie gra teraz? Co, ja gram? Kto gra, Ja kto gram. nie gra. Ja gram na gotowy jak coś. Gdzie lecimy? Nie tam, kto gra, No to kto nie gra. panowie, już wam mówię, no to już trochę za późno, to ja myślę, żebyśmy na doki, co? Już trochę przy późno jest. Może być. Żebyśmy gdzieś lecieli sensownie. Za późno trochę. Jak nie chce? Kaczy wysyłał jak ci Dobra, zaproszenia. skaczemy panowie. Ktoś nie chciał. Skaczemy. Ktoś nie przyszedł. Kaczy, dawaj, Go, gramy. soldiers! A tu jest to zaznaczone. Soldiers, jaki kuźwa season pass znowu? Season pass? Nie, preorder bez season passa. Ale kurde, ja się zastanawiam, czy na Black tego koda nie wziąć czasem z season passem. O, leci Ja koleś będę tam po brał. lewej. A tam biorę. Po lewej. Oj, leci tutaj trochę. Oj. Proponuję To trzeba gdzieś się wykręcić szybko dobrze. lutować i spier... Wszyscy się rzucili tu? Mhm. Tak. Ja tu Krzysiu, gdzieś grasz? innego To nie wyślałam. Tak, ja wygram. Broń. No to nic nie ma. Bierz. Pies ma skrzynkę. Mam snajpę. Kurde, potrzebuję coś lepszego, mam snajpę, jakąś tu z dupa. Tam jest wyrzutnia chyba w tej skrzynce jeszcze. Ja już jednego rzeczek załatwił, jak co? Dobra, spoko. Kurde, amunicji mi dupa. Drugi pad. Leży. Ej, O, dźwignie mnie kuźwa, ktoś? Skosił z łokcia.
Zaraz Cześć. się Dobra, rozstrzygniemy, już czekaj, padłem. spokojnie. Już za późno. Jednego zabiłem, a ja jestem na kolanach. Nanek już Kurwa poleciał. dojebie. No, Dobra, poszedł. Czekaj. Już cię podnoszę. Dziękuję. Dobra, ja wstawiałem was, Bandaż. panowie. Dobra. A nie mam żadnych bandaży, nic kurwa. Jak mogę ci Tutaj nie rzucić masz, bandaż? panowie, Mam jeden. To wchodzisz w start tam i rzucasz, masz drop. Zaznaczasz sobie robić dropa. Dobra, dzięki. Masz CJ. Jeden mi tylko został. Spoko, dzięki. Net call. Supply drop incoming. Ja mam Czekajcie stówkę życia. chwilę. A tu coś pewnie Muszę zaraz coś będzie. ale- pozbierać, kurde, bo na razie lipa u mnie. I tak cholera, myślę, coś lepszego tu będzie. Nie mam ammo, kurwa, i to jest... No, biedowni tak samo. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Ktoś tu skrzynki nie otworzył. Znaczy skrzynki, kurwa, tego. Torby. Trupa nie przeszukał. Tak, tutaj, tu też No, jest. no. Szukamy już, dobra, coś mam. A czekaj, masz tam bandaż jak chcesz. Nie, ja mam już 5, spoko. Zostaw sobie, Aha, dobra. żebym miał na A później. ja nie mam kuźwa żadnego. Ja sobie No się to doładuję. coś ci tam wyrzucimy po drodze. Nie, spoko, pozbieramy po drodze. Chodź, panowie, gdzieś idziemy sobie pomału do strefy, coś pozbieramy po drodze. Coś się wyzbiera. To idziemy. Ja mały rekord A. będę robił, jakby co, mam snajpę. Postaram się robić. Słuchajcie, jakby ktoś chciał, to Siema. tutaj Siemanko, mam strzelbę, siemanko. siema Dawid. Chciałem Strzelbę podziękować. jeszcze mam słapa. Oj, coś jedzie? Czekaj. Ej, no tu- jak tu kupiłeś już tam na- już mocno preorder, to jedzie. będziesz Tu miał. jest. No, dokładnie. I od Tu jest razu jakaś teraz broń. działa. Coś potrzebuję. Dobra, ja widzę, że jest full osób, to jak potem wam się coś zluźni, to dawajcie znać. To bije. No luzik. Tam CJ albo sędzia. Dobra. A masz A, już ja ten, widzę, już że to tak pobierasz, Dawid? No pobieram, jeśli za 10 minut to pobierze. Kuźwa, to ma dźwięki łączone. Sorry. Kurde, dzisiaj grałem solo i byłem drugi, cholera jasna mnie. Kurde, w takim miejscu mnie postawiło, że Tak? nie miałem jak wyjść sobie. A wygrałeś Nie już? mogę coś. Nie wygrałem jeszcze, kurde. Ja w czwórkach dzisiaj czwarty byłem, sam zostałem bardzo szybko zresztą, to prawie jakbym solo grał. No. Myśmy na przykład wczoraj z Johnem nie umieli duosków zagrać w ogóle, nie? Czemu? No. No A co już chwila się- czapa, nie? Już się raz zamontali, gdzieś przeszukujemy, bla bla bla, a tu nagle strefa nas złapała. Tak. Tak, to jest często Kurwa, gdzieś tutaj, dlatego trzeba, Zapomnieli w ogóle. dlatego trzeba biec, nie? No bo to ta eksploracja tak wciąga, nie? Tak. No dobra, jedziemy. Bierzemy furę i lecimy. Piękna Dobra, fura. ja jestem. Snajpę biorę, może Ja ja. muszę wskoczyć na tył, tak? No. Dobra, Ja jest. wskoczę na tył też. Wstawiamy. Gdzie do strefy Jest wchodzimy, tak- nie? Wiesz, tak, do strefy, ale nie za blisko strefy, tak, znaczy tak, wiesz, tak Do pod strefę, granicy. nie? No ludziska jak Tak, tam. tak, żebyśmy sobie doszli na spokojnie, bo my hałas robimy cholerny, nie? Trochę mnie irytuje to sterowanie tymi pojazdami tutaj, ale to chyba jest kwestia przyzwyczajenia się tylko. O, co tu się działo? No, uważajmy, tu budynki są. Coś mogło się dziać. Robimy wysiadkę? Tak robimy. To jakiś kład czy coś podjeżdżali, słyszę? O ja, O, już prują, kurwa, co to jest? jak Tak, mnie tak, plują, struje, Właź do no. środka, szybko, właź do środka. Wlazłem. Gdzie jest w budynku? A, sam są na zewnątrz, dobra. O, padłem. Gdzie oni są na zewnątrz? No to powodzenia, panowie. Dobrze Góry na słyszałem, górce? skład podjechał. Gdzieś tam, no, właśnie. Naprzeciw widzę tych chyba. drzwi, w które wchodziłem. A, no z tej broni to sobie mogę do niego strzelać. Kurwa. Ach, dobra. Tam jest krzyżowy ogień. Na wprost i po prawej stronie.
Nie ma się co pod tą górę nawet walić. Oj, oj, Tam oj, tyle oj. Destroyed by hostile action. Ale przyszli tutaj. Siemanko, siemanko, siemanko. Kurde, jest zdążyłem nas się uleczyć. Dudzik, ten kod świetny. Dobra, tam pierwsze koty Czekałem są po poty, nie? naszemu, jak To jest właśnie wykonać jazda właśnie tym samochodem, ciężarówką. Trzeba bardzo uważać na to, nie? Bo format. to Ale cholera czego hałas format? robi. Czego format? Trzeba wyjść przed granicą tak z pół minuty drogi powiedzmy. Wyjść i wtedy dopiero dochodzić, nie? Bo tak to Co, wszyscy żeście z ten? Nie, to tam zbyt duży hałas się robi. Be advised. Co mi further teraz collapse Dawid expected. napisał, Johnny? Relocate to safe zone. Co? Czemu nie? A jest, dobra. Co, lecimy dalej, nie? Tam. Wiesz co, no normalnie całego dysku chcesz, czy Windowsa chcesz format. A Windows 10 to ci tam wyczyści tam Za w szybko, ustawieniach. kurde, no. Wiesz co, jakbyś wszedł na lądowaliście już tym, w tym fanpage'a, Asylum? to... Czekaj, Tam jeszcze chyba jeszcze linka. nie lądowałem. Tam podobno zębiaczki wyskakują. Linka ci tam jest wycopię. najlepszy A zębiaczki są w kilku miejscach. Są jeszcze w Lighthouse są. Tu se wejdź i tam ci... No ale dobra, jak tam pierwsze Tam ci wrażenia potem po tej chłopaki grze odpiszą, generalnie? tam jest grupa, także... O tej Blackoutie? grze, przepraszam. No. No kurde no. Mi się podoba, jest okej. Mi się też Mi podoba. też z każdym tom coraz bardziej mi się podoba, nie? Jest okej, jest gites. Fontana, gdzie to uciekasz? Halo, słucham. Siema Zimba. Chyba najlepszy tryb jaki z tych wszystkich no AO is hot. LZ is a free fire zone. Jaki wprowadzili na razie? Battle Royale tak jak w ogóle te wszystkich gier razem wzięty. Nie wiem, jakoś tak dobrze chodzi to wszystko i Mhm. jakiś taki męski ten tryb jest, a nie kuźwa Męski. pedalski jak ten Ja, tak, Dobra, ja gdzie, tak- gdzie ja tak- wyskakujemy, ja tak- panowie? No właśnie. No zaznaczcie coś. Nie wiem, Train zaznaczcie teraz station. coś. Tam sporo lutu w ulubione- wagonach było. Moje ulubione miejsce. Może być. O. To jest moje ulubione miejsce Train Station. Ale trzeba uważać, bo oni wchodzą do tych wagonów tak znienacka. Dobra, lecę. Ja, tak. Tu od razu w dół skierowany i kuźwa strzała. Od razu. Mi się bardzo podoba dźwięki, jakie są tutaj, jak te odgłosy strzału słychać. No, tu Echo, trochę czy z wylatuje. helikoptery Ja lecę przylatujące, to wszystko. Tylko, że lecę za pociągi tutaj. No i pierwszy raz Trochę Call of tutaj- Duty trochę wprowadzili tutaj ludzi. opadające kule, nie? Snajperka. Mhm. A no tak. Już tu, Kuźwa, ale się wyrąbałem, tu jest pełno typa, a ja nie mam nic. O. Idę naokoło, kuźwa, bo mnie zaraz... Też granata zbiorę. Pierdyknę granatem i tyle. Prują, kurwa. Kurna, już mnie zabili, już, ach, mat, posprzątane. Już posprzątane. A ja nie mam broni, przebiegli, nie widzieli mnie. Wąski ja, format na... Gdzieś ty tam Ford. wyglądało. No, obok tych wagoników. Szlak, kurwa. Tam był gościu, chciałem go zabić i mi nie pykło. Dobra, padnę, na razie spadam. Później wpadnę jak coś. Kurczę, leżę. Trzymaj się. Kto żyje jeszcze? Dobra? Nikt już. Lemi. Nikt już nie żyje, tylko na mnie jestem. Kuźwa, no czterech, no ja pierdzielę. RTB for AR and debrief. Trzech ubiłem, a czwartego już nie dałem rady. Cholera, mogłem wziąć tą apteczkę sobie, mówił wszystkich. Ja pierdyle. Ale co wy panowie tak szybko kładziecie się? Kurde, Nanex. Gdzieś Co? ty No, latasz? chciałem, jak widzisz, być fajny i... Nie wyszło mi. Ja mi się tam jednego prawie udało ubić, położyłem go na glebę, ale Dobra, później to drugi mnie teraz taktycznie wykończył. ktoś inny niech wybierze miejscówkę. Ja po prostu, kurde, teraz zajarałem, bo mogłem apteczkę wziąć szybko i się schować, bo miałem ich trzech na ziemi, trzech krzaczyło się już i... Jeszcze czwarty teraz. Oj. Czy nie wiem, czy nie powinniśmy się bliżej siebie trzymać? No, No to na powinniśmy. pewno. No ale w powietrzu to pewno, będzie ale troszkę... ja- Together, soldiers.
Ja to Powietrzu staram się będzie lądować- troszkę leźli po tych cugach i... Ja się staram lądować na Będzie obrzeża ciężko. zawsze punktów gdzieś. No ale na początku każdy chce Dziękuję, gdzieś tam siemanko, w osobne miejsce siemanko. sobie zebrać broń. Tak, tak, to jest, bo tak, no bo jak koło siebie wylądujesz, to ciężko. Chociaż jak panowie lądujecie, to jeśli chodzi o train station, to lądujecie po prostu, gdzie pociągi są. Tam między pociągami nawet, tam od razu broni pełno. Na pewno nie do budynków. Bo w budynkach, no to... Nie wiem, no ja bym nie próbował. Siema Pawku, ja bym nie próbował, kurde. Za trudno. Koźwa hopy, no trzeba normalnie was tu wleść na te YouTube i was zasubskrybować. Tak. To YouTube. Słuchaj, musisz, Dobra. musisz, bo kodzika nie dostaniesz. Ja nie wiem, to ja to już dawno to zrobiłem, posubskrybowałem, kurczę. To jakoś tak nie wiem. Ja już kiedyś z O, Lemi dzięki, prowadziłem Ginter. rozmowę. Dzięki za suba. A pisałem kiedyś do ciebie na Messengerze odnośnie ustawienia mikrofonu. Jak jeszcze raczkowałem w temacie. A, może. I pewnie No ci nie nie, pomogę. dostałem wtedy od ciebie. Pomogłeś mi, to bardzo. Pewnie ci nie pomogłem. Dobra, gdzie Ty, tam, dobra. bo już... Nuketown. lądujemy, panowie, Nuketown. tam idziemy. A tu? Nuketown? O Jezu, kuźwa, Nuketown, dobra. I gdzie tak daleko? Dobra, to tu. Już się pogięło? Dobra, tu pikujemy Gdzie? w dół. Tu, Lądujemy na tym, pikujemy tu, no, tu. pikujemy w dół i dobra. Trudno, będziemy trochę za późno, będzie za późno. O, Dobra, daj, trudno. Daj. Na czołowe. Dalej, panowie, lądujemy. No dobra, panowie, to poleciały tam słupki. Dzięki. Jakiś pistolecik mam. Zapraszam przy okazji do mnie. Aha. Chciałbyś. Chciałbym. Twister, dziękuję, dziękuję. Też fanpage'a O, zapraszam dzięki, polubić. dzięki. FPS Freak, tak? Dobra, dostałem. Ja, Coś tu. dokładnie, no. Dzięki, dzięki. Spoko. Jak to panowie wygląda? Nie wiem, wziąłem sobie tu jeden bandaż. Bo coś tam... Widzę, tu dół jest opędzlowany. Tu jest ten, tu nikogo nie ma generalnie, nie? Jesteśmy Nie, tylko my. tam strzelają się tylko kawałek dalej. No to tam niech się strzelają. Coś tu mam, jakby ktoś chciał... Co to jest za Ale broń? mogą nas Rampart zaraz się nazywa. cichaczem podejść. Pomogą. To ja mam No, tego no będą na pewno podchodzić. Spokojnie, opędzlować tylko te baraki. Krokodila. Czuję pancerz w plecach, jak ktoś znalazł. O, czekaj. Titan Operator, może to bym wziął. A. O kuźwa. Nie wiem co to za ammo. Stok. No i mi się na przykład w tej grze bardzo podoba ten system wprowadzania tych ulepszeń do broni, nie? Że możesz sobie poznajdować Aha, te stoki, no. gripy i Celowniki, te wszystkie. A, i to można w kurde. każdej chwili sobie odłączyć, rozłączyć jak się chce. Mi by Ktoś się chce przydało snajperkę? jakoś... Między brońmi też Ja można mam przełączać. snajperkę. Ja mam jaka to snajperka, a to jest ta koszka, ja kolei nie lubię, bo na celownika na początku nie ma. Trzeba do niej trzeba znaleźć celownik. A chyba, że mam jakiś już. Paladin jest tutaj najlepszą snajperką. Tu było coś. Paladyn. Ja mam teraz w sobie, ja mam teraz tak, ja mam sprzęcik, ja mam jakiegoś Swordfish. Kurde, nie ma ktoś amunicji do broni. I Titana. Do Titana mam chyba wszystko. Na tych barakach na dachach jeszcze można posprawdzić, nieraz amunicja leży. Co panowie, ja bym się stąd nie ruszał ogólnie. Czekałbym. Coś tu leci, helikopter? A, jakiś zrzut pewnie. Chyba, że ktoś leci helikopterem. Nie, nic, Nie, nie, rzut, wątpię. rzut. Rzut, za głośno, to samolot jest, nie helikopter. Aha, okej. Ale mi masz tam jakoś amunicja do tej broni? Do? Tej, nie wiem jak. Gdzie tu zobaczyć? Powiedz mi, jaki? Spitfire? Spitfire? Jezus, ja tu w ogóle mam ammo. Ale jaki to jest rodzaj? Jaki ty potrzebujesz rodzaj No właśnie amunicji? nie wiem nawet.
Czekaj, bo tu jest No to musisz shotgun. sprawdzić, bo to jest dosyć No istotne. masz, jak wejdziesz na broń, wciśniesz na broń, najedziesz kółeczkiem na tym broń, na to sterownik, masz z boku napisane jest, na przykład Titan Operator i potrzebuje 7,62 mm na przykład. A, bo 45. wtedy ja wiem, jaką 56 broń. i tak dalej. Ile? 7,42. 5,56. Ale nie, Nanek nie wiem, co potrzebuje. 45 potrzebuję. Czekaj, ale gdzie jesteś? Chodź tutaj. A, 45, tak? Mhm. Czekaj, 45. No rzuciłem ja ci, nie chodź. O, dziękuję. Masz? No mam. To jest to? Tak, Tak? tak, już mam 90. Dobra. Dobra. To może nie wystarczy. No i super. Czekajcie, bo No i super. telefon mi... Weź te dźwięki, wyłącz. No. Siemanko. Pistolet czy najsłabsza broń? No niekoniecznie, z pistoletem ostatnio ubiłem ładnie. Pistolet jest bardzo celny i nie tańczy. O, SG. O, właśnie, chyba SG bym wziął. Zamiast tej snajper... To... Nie, to zostawił. To bym SG wziął. O. Tak zrobiłbym. Dobra. kurwa, my Potrzebny są mi w samym coś. centrum strefy. Dobrze, dobrze. Super, że jesteśmy w samym centrum. No. Normalnie jako Razie- Ktoś tu plądrował te baraki na tych górcach? Tak, ja... A, na górce nie. Dobra. Wiecie, w razie jakiejś zmiany strefy jesteśmy najbliżej. Teoretycznie. Bardzo No tak przynajmniej wygląda. Obserwuję, czy z jakichś górek gdzieś nie zbiegają, czy coś, ale... Tam jeszcze jest masa baraków koło tego petroleum, tam gdzie są te baniaki, nie wiem, czy z paliwem, czy z czym, kuźwa. Pies wie. Tam jeszcze jest sporo, ale na amunicji będziemy mieli, jak tu przetrwamy, to... Sobie muszę perki zobaczyć, jakie mam. Co ja mam w ogóle? Ja mam engineera, ale na razie go nie uruchamiam, bo to się przyda Te- później. Iron Właśnie Lance to są- podejrzewam do pływania tylko, nie? Perki. Ja ostatnio miałem, wiecie co, Dead Silence sobie wziąłem i koleś na tak zaszedłem, ale kuźwa, normalnie tak zjarałem. że Stanley, nic nie słyszę, w że idę. becie wpisujesz. Nagle się odwrócił kuźwa i... Ojej. I dostałem ciosa. Ja mam podobnie wczoraj właśnie. Nanek gdzieś tam łazi, zaraz dostanie pewnie strzała. A, gdzie tam? Ja cię nie będę wyciągał. Ty Kaj, ty leziesz na ten szyb barburka, hopie. Ja Ty Nanek, to wszedł do ciebie chyba czy nie? Czy to ty szedłeś teraz? po drabinie szedł do góry. A to czekaj, to chyba idzie. Się też Jest, wydaje, jest, że- jest, Jest typo. Leży, Nanek, uważaj. Mhm. Leż, on już Patrz. nie stanie. On Już- już nie stanie. Ale to był jeden tylko koleś, będzie schodził po schodach, będziesz miał towar do wzięcia. Dobrze mówiłem, że kuźwa ktoś biegnie, bo kuźwa Nanek tak Mi się latał i... wydawało. A ty powiedziałeś, No. że to Nanek, to sobie pomyślałem, że to Nanek właśnie, kurczę. Nie, tam nie, Nanek, nie pasowało mi. A teraz zobaczymy, po czy jest Tak. typ jakiś, kurde. A bussola na składy, to tak to wygląda. Nanek chyba już schodził, musiał mieć pusty skład, musiał mieć stracić skład już chyba, albo... Ale muszę stracić skład, bo nie ma. O, panowie, mamy, gdzieś tu panowie, będziemy mieli zaraz ten. Dobra, Jak zajmijmy się pozycję. schodzi? Kuźwa, Nanek, po coś tam wlazł? Musisz podejść do Spieprzaj drabiny, stamtąd obrócić i się dawaj, tu plecami była akcja. delikatnie do tyłu i powinieneś się chycić. Nanek, weź tam obserwuj teren, weź tam się dobrze zaczaj, połóż się albo coś i obserwuj teren. Nie wiem, czy nie ten... Nanek, był głupim... nie tam, co ty robisz? A gdzie mam? Na schodach masz klienta już skatowanego, tylko brać towar. No idź po tych schodach na dół, no idź. Ale tu się ogień Tam po pali. górkach. No Na, bo na, rzucasz teraz. na Bierz towar. W252 pojazdy przyjechały. Dobra. Ciężarówka stoi. A, widzę, kolesie biegają, plądrują panowie. Tak jest, zgadza się. Dobrze, niech plądrują, mogą tu przyjść, bo jest środek strefy, no może będą chcieli przyjść. Dobra, ja patrzę na E, czy nas ktoś tutaj nie zachodzi od tyłu. Tam jest ten zrzut jeden. Już mogą podejść. A, wyście tu jesteście, dobra.
Wiesz co, Nanek, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś ty tu wchodził jeszcze trzeci, czwarty. Może jakąś fajną pozycję sobie zajmij. Tam Dobra. na samej górze dobrze by było, właśnie osłona by była dobra. Czy tam być na samej górze by się przydał dobry snajper, nie? Bo z tej No. krótkiej to... A to ja nie wiem czy... No ja snajperem nie bardzo, powiem wam szczerze. No... Z krótkiej będzie problem jak ciul. O, Są czekajcie, cały czas tam na jeszcze się kręcą. 243. Tak, tak, To jest widziałem, dobra widziałem, sprawa. widziałem, idzie tutaj, dobrze, niech idzie pomału. Idą dwoje idzie. Panowie, czekamy na razie, idzie trzeci, Troje. idzie trzeci. Troje, jest, no. ja, Trzeci, no. tak jest. Na razie się nie odzywamy, ale... Ja się na Ale razie skitkam, czekajcie. żeby... Bo jestem na dachu. Dobra? Bo wyczaił nas snajpą. No, wiedziałem, kuźwa. Fajnie kule opadają, no. No. Przez to też trzeba brać poprawkę na to wszystko, nie? Tam są jeszcze? Odjeżdża samochodem, odjeżdża, spieprza. No, żeby nam tu nie zrobili jakiegoś podjazdu do spodu. Tak. Myślę, że oni tutaj nie przyjadą. Ja mam system trofi na ten, ale nie wiem czy nam będzie pokazywało jak podejdą. Jeden biegnie o dwu, prosto o dwu. Za drzewami się chowa. Czemu Krzysztof wyszedł? 260 nawet, tak wam tak No, bym powiedział. 200. 255 Tak, on to pruje za prosto drzewem jest. do nas ten. Dobra, weźcie go tam, przywitajcie odpowiednio. Dostał ode mnie parę ciosów. Przeładowuję. Kurde, tam gdzieś teraz Nanka brakuje na górze tam. No, na dobrej pozycji był. No... Ja mam snajperkę, Wy go ale widzicie? nie mam Wy go celownika. widzicie, A, tego widzę typa? go, Widzę go na- widziałem go. Widzę. 261, 260. Tak, cały czas tam jest gdzieś, cały czas gdzieś tam jest. W okolicy O, tego biegnie, kontenera. zaraz zmienia pozycję, będzie chciał przez wejście wchodzić. Te po prawej Ja tu stronie jestem lekko, zaraz tak, obok tego, więc... Gdzie jesteś? On tam jest za tym płotem na 200, tak 60 na dwóch czekajcie, bierze. Kurwa, Co ja powaliłem go dostrzelę, jeszcze co ja jeden typ. dostrzelę? Tamten powalony jeden, przy kontenerze się ten schował. Gdzie, kurwa, nie widzę. Żyjesz jeszcze, ty? Nie. Tam, nie, co ty, dobił mnie od razu. Jednego powaliłem, on go będzie podnosił, tam są takie czerwone kontenery. Tyle mało Nie ammo chcę mam. tym, Co ja przyjść? też, nie chcę tym ryzykować. Nie, idę, bo to nie ma sensu, muszę wyjść stąd. No są tam po lewej stronie, Johnny. A numer mi powiedzcie. No tak na SW 220, 30, coś koło tego. 230. No. Royson, dzięki. 230. Nie widzę nikogo. Widzisz tam moje truchło leży, nie? To ten jeden gość, o widzisz go. Jest. Jest w kontenerze. Prawa w dół. Czekaj, weszli do tego. Tu do tego domku, nie? Mhm. No. Johnny weź się mnie. tam podlecz. Masz jakieś granaty, Johnny? Nie masz. Nie mam. Chujowo. O, kuźwa, plecy dostałem. Po wszystkim. No cóż. Kto został? Kuźwa, no nic nie widzę. Tu jest w Gdzie są? tym jednym kontenerze. Kurde, nie wiem jak mam go zaznaczyć. W środku siedzą. No, tam gdzie Nanek pluje Lemi. W tym tam, dobra, czekaj spokojnie. A drugi jest w tym. Dwóch jest czy więcej? Dwóch. O, fuck! Widzę. Fuck! Kurde, ubił mnie.
Już mnie nikt nie uratuje, nie? Ale mi nie zdążysz tu po drabinie wejść. Kurwa, wam powiem, że na te składy to się nie gra tak fajnie. Dla mi co, nie do rady? Czekaj, no nie wiem. Czemu nie tak fajnie? Siema. Siema. Siema, Paweł. Fajnie, bo fajnie się współpracuje, jak wiesz. No tak, ale Czemu chodzi o są, to, że kuźwa? ciężej się gra na przykład niż solówki, nie? Pod tym kątem. Ciu. Tu jest, no. Squad mates are dead. O kuźwa, ty. All on you. Ale zebrał O nas. kuźwa, z czego to strzelił? Outplayed and out to look. Kurna. Nie wiem, co miał jakiś granatnik? Ale mnie pierdzielnął. Be advised. Further No collapse cóż. O expected. Jezus. Relocate to safe zone. Cóż, że Szwecji. Kurna. No nie wierzę. Ja pierdyle, ty. A jakiś granat nie musiał, ale nie wiem, czy on czasem sam się nie wysadził przy okazji. Nie wiem. Mogło tak być. Siemka, Marcinie. Mogło No tak kurwa. być. Kto to używa dźwięków w menu w PlayStation 4? Panie Boże. Ludzie są zboczeni na temat dźwięków. Ja to kuźwa wszędzie wyłączam i mi wszystko przeszkadza. Nawet w telefonie piknięcie, na czymkolwiek. Nie no, w telefonie piknięcie też tam pół biedy. Nie. Musi być wyłączone. Wszystko wyłączone musi być. Ja nie lubię, jak mi coś przeszkadza, dzwoni, gdzieś pstryka, coś. Kurde. Nie czaję tak jak w telefonie muszę dźwięki włączone. Nikt tego nie mogę zrozumieć. Jak może dźwięki włączone? Dzwoni, napieprza ci gdzieś, idziesz miastem albo gdzieś wchodzisz i ci dzwoni. Na całą rurę. No szkuś, jak masz telefon w kieszeni, to przecież wiadomo, że będzie brzęczał, to wiadomo, że odbierzesz, nie? No przecież kuźwa czujesz. A niektórzy idą, muzyczka leci jakaś. O, jak ktoś ma jakiś ten spierdolony smartfon z marnej jakości głośnikiem, to jest taki irytujący, jak słucha muzyki z tego, nie? Albo, ale wiesz to- co, ale to jeszcze jak melodię ma tam dzwonek, to tam pal licho, no wiadomo, że głuchy może nie czuje, No nie, ale słucha niektórzy na mają przykład jakichś muzykę, kawałków, jedzie na nie? przykład gdzieś tam w No. mieście i muzykę słucha na tym No telefonie i właśnie o to mi brzęczy to... chodziło. No, ja pierdzielę. To już w ogóle dramat. Ja też większość Co, ja nie- wyłączam, bo baterię zaoszczędzam, nie? Wiesz co, ja wyłączam dlatego, że po pierwsze, żeby mnie nie budziło czasem, wiesz, bo to czasem jest tak, że ktoś zadzwoni cię, obudzi, jak nie chcesz przeszkadzać, no nie wiem, no przeszkadza to. A nie, ja mam wyłączone, jest okej. Będę chciał, to odzwonię. Degustek, na wszystkie 3 platformy są. No właśnie Ale- z tego budzika sobie nie wyłączyłem, robiłem live'a To ze są na Spidermana i wszystkie słyszę, trzy. później tak oglądam. No, Człowiekowi dobrze. pokazuję, mówię, co to mi tam tarabani, a to telefon, mówię, no nie. Tak, dokładnie. A budzik nic, panowie, zadzwoni są- nawet przy wyciszonych. Tak. Znaczy możesz wyciszyć budziki też, ale wiadomo, nie? Dobra, gdzie lecimy? No dobrze. No co, może ten River Town teraz, nie wiem. No właśnie, też tak myślałem. No to chodźmy tam. Podskoczyć. Wiecie co? Teraz nie było najgorzej nawet, bo stało nas tylko tam 16, w sumie z nami 4 było... Nie no, było 16, padłem, było 16 do końca, czy 15. Może nie było najgorzej, się trochę, kurde, może niepotrzebnie się wyłonili, tak? No nie wiadomo. Tu lecimy. Ale nie, spokojnie. Ogarniemy to. Jakoś. Oj, leci trochę klientów. Proponuję na trochę dalszą pozycję polecieć, znaczy kawałek dalej. Bliżej rzeki, tej drugiej. Koło stacji. Panowie, ja koło stacji wylądowałem. Ja zaraz obok ciebie. Kuźwa, szukam broni jakieś. Szukam broni. Dobra, troszkę mam coś, to, że dobra, trzeba jest, przytrzymać jest. Ja tam kwadrat, chyba żeby troszeczkę cokolwiek nie trafię. zabrać. Jest broń. Dobra, mam już coś. Dobra, jest jakiś pistolet przy okazji też. Są jakieś perki. Dobra, jest Kurwa, nie ma laser. żadnej broni. Prądy, piętra, wszystko bierz. No w pizzerii jestem, to będzie ciężko. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. No i już do was panowie nie doleca. Ja pindole.
Ej, normalnie mam wszystko oprócz gnata, nie? Kamizelka tu jest level 1, jakby ktoś potrzebował. O, w końcu. Świetnie. Co prawda szelba, albo może Aha. plecak tu jest też u mnie, Kuźwa. jakby ktoś potrzebował. Skąd strzelali do ciebie, Remi? Bo widziałem, byłem na twoich plecach teraz. Dobra, mam kolesia. Panowie, potrzebuję pomocy? Biegnie do ciebie. Dobra. Misu, siemanko, siemanko. Już. Kuźwa, pobiegłem. Jak ktoś tam chce Dostał kod, parę strzałów. zapraszam serdecznie na Dobra, gdzie oni są? Ktoś tam jeszcze żyje? Facebooka, ciupiemy po naszemu. Żony? Link Lecę do w ciebie, gdzie opisie ten typ był? jest. Tam polubić ostatni Idą kod do jednego. Bo jest w tym budynku, przy którym ja jestem. i nick. Tak, oni chcą Pisać. Remiego tam... A, Kurwa! Pisać nick skąd, już tu do mnie też dobiegł, ale nic mi nie zrobił jeszcze. czy z Twitcha, czy z YouTube'a. Jest koło mnie cały czas ty. Kuźwa! Jeszcze z tyłu. Ja Jest, no. pierdolę. Nie tylko. Kuźwa! Zrobili nas koncertowo. Stanley, spoko. Ja proponuję lecieć na Gdzie skraj Stanek? mapy. Circle collapse imminent. Get to Na ten safety. nuk, czy co to, Nuketown, czy co to tam było. Jestem. A gdzie jest Nanek? Gdzie jesteś? No kuźwa, no gdzie jesteś? No Ty biegnę. akcję mamy, walczymy, a ty się biegasz gdzieś po A no stacji bo benzynowej. kody załatwiałem. Ja pierdolę. To mów, żebyś koty przepraszam. robił, to... Przepraszam. Ej, i Tam ja są... kolesie biegają ci, idź tam, walcz. Oj. Tam biegnij prosto. Nie tam, nie, po prawej masz, no masz tu, zobacz, no pij! Ja Ach. pierdzielę. Jednego ubiłeś. Hostile action. Ubiłek jednego. FTC suspended. Dwóch miałeś tak, że mogłeś z nimi wszystko zrobić. Tak, Nanek, gdzieś ty był. Także 10... Ale no kurde, załatwiał jak 10 kodów, także... To trzeba było powiedzieć, to spokojnie, my się poczekali z partią. A oni byli do zrobienia, bo już ich mieliśmy. Ja tego jednego ubiłem, tam jeden był na czworakach. Tylko szkoda, że mi kurczę Johnny nie krzyknął, że tam jeszcze jest jeden jeszcze z tyłu, ale to mógł nie widzieć. Ja słyszałem, że w budynku też jest, ale to mogłeś być ty, albo ci co A, do to ja ciebie byłem. poszli. A to ja byłem. Jakbyś mi powiedział, że ktoś w budynku jest, to ja bym powiedział, że pewnie ja bym ci kurczę tam spadł korek. Pewnie, że ja jestem, ale też mogłeś nie wiedzieć, znaczy ja mogłem nie wiedzieć, czy na pewno jeszcze ktoś jeden jest w budynku, nie? Ja biegłem za tobą, jak ty byłeś koło tego budynku właśnie. I widziałem cię, jak tam zaczął strzelać do ciebie od lewej strony. Tak, bo kolesie do mnie w ogóle w trójkę szli i chcieli zajść mnie, ale tak, ja zaskoczyłem z okna, no zjarałem to kuźno, bo mogłem poczekać, bo ten pewnie by go podnosił i ja wtedy zeskoczył. No. Nie, ale bez kitu, ja mam naprawdę wrażenie, że znacznie ciężej się gra składy niż duosy albo solówki. A ja ci powiem, że mnie składy się trochę łatwiej wchodzi. Ja na tym singlu nie mogę za bardzo, kurde, ciężko Ja mi w na singlu solówce gram bardziej ostrożnie i bardzo słucham, z której strony idzie, kogo słyszę, więc jest inaczej. I Dudzik, No właśnie. kod jest na BO4 i to musisz na stronie. Ale Nanek, jak będzie tak grał, będzie kody rozdawał. Gdzie on jest? No jestem. Ach, kuźwa, zboczenie, gdzieś tam pewnie z babami jakimiś gada, a ja tam kody rozdaję. Kody rozdaję, no wejdź do mnie na streama, to zobaczysz. Ale na co kody rozdajesz? Kurwa, dobra, mi się Na konfiguracja przełączyła na padzie, ja się dziwię, czemu mi te klawisze nie działają. Na BO4 na nie premium, A? no na beta. Na betę. No. Nie skończyłem jeszcze, nie. Później będę pykał. O, wózki widłowe jakieś. No a jak wam się hopy podobała ta beta BFA 5? No Nankowi się podobała, no dla mnie padaka. No mi się podobało. Podobno została bardzo zjechana ta beta. No, Kabotyn, który siedzi dobrze u mnie tam w tym BF-ie, to mówi, że społeczność Battlefielda tak zjechała to. Nie no, dla mnie Nie ma się syf. co dziwić. Naprawdę, i to bardzo duży syf. nie ma się co dziwić, ta gra w zasadzie wygląda
Tak samo jak jedynka, więc się za dużo nic nie zmieniło. W jedynce poza mi tym, się To tak dobrze dobrze nie wygląda, grało. nie wygląda, ale słaby gameplay, kiepsko. No ale jeszcze ta cenzura jakaś taka dziwna, no ja pindolę. No, biedne co. Ale są Szwedzi, nie? Szwedzi frajerzy są. No, To już nie jest ten DICE co coś w kiedyś. tym jest, Tak, coś w tym No. jest. to są frajerzy. Zwykli frajerzy, nic więcej. Dobra, kaj lecimy hopy. Nie wiem, na Nuketown. Na Nuketown, tam my jeszcze nigdy nie byli. Dobra. Nuketowna. No dobra, To kiedy nie wyskakujemy? będzie. No, już można. Dobra. Tylko, że chciał, jak poleci za mnie jeszcze jedna ekipa, to będzie przerąbane. A byliście tu w tym bunkrze pod spodem? Gdzie? No tu na Nuketownie. Ta, lecą, Nie. kuźwa, lecą. Patrzcie, to Dobra, lecą, tutaj, lecą. chodźcie za mną, po lewej. O Jezus Maria, co tu się dzieje? No, Nie, to to się trzeba trochę zawrócić, bo to nie ma co, Dobra. panowie, kurwa. Spokojnie, ja pójdę Ja tam do walczyć, nie wiem, Johnego trudno. lecę. Dostanę to dostanę. Trudno. Ja lecę do Johnego, jak coś się znajdzie, to to od razu tam podlecimy do was, bo... Dobra. Kurwa, tam wylądowało tych ludzi. Ja pierdolę. Spokojnie. Mamy tu kłada CJ, także... A, wiem, widzę. To zrobimy już szybki podjazd. Dobra, ja się troszeczkę zabezpieczył. Kurwa, nie ma żadnych bandaży, nie? Nic kompletnie. Masz broń? Ja broń mam, no. Kurczę, jednego kolesia pożyłem, ale... Ale chyba go podniesie ktoś. Nanek, chodź pomóż. No, Latujemy tam do okej. nich. Mhm. Prawie Johnny. Oj, sorry. Gdzie jesteś, Lemi? A, tam jesteś, dobra. O, jest gościu. Dobra, leży. Kuźwa, jeszcze jeden. Ja pierdyle, no nie wierzę. Ubili mnie, no kuźwa. Ja. No Gdzie nie jesteś, wierzę, no Lemi? Kuźwa. A już leżę tam, no kurna, sam tam. A, można było ich tu ubić pięknie tam. Ale koncertowo ich wszystkich musimy wygonić. Czekaj. Za daleko od siebie byliśmy. Dużo za daleko. O, dobra. Tu są bandaże, jak ktoś potrzebuje. Ja sobie jeden Okej, wezmę. okej. Tutaj. Aha, dobra, już widzę. No Nanek, weź energię sobie uzupełnij. No bierzesz bandaże i nie uzupełniasz energii sobie. Już energii zero. Dobra, dzięki. Dobra, mi zostały dwa No to bandaże. szkoda, bo tam, oni tam byli, wiecie co, w którym budynku? Oj. Ja oni byli z drugiej strony zupełnie, bo byli z drugiej Co strony. daje ten perk paranoja? Jak ktoś do ciebie celuje bodajże ze snajperki, to namierzanie mu tak trochę szwankuje. Mhm. Daleko mamy do strefy? A nie, nawet nie. No, nie macie tyle. Kurde. Szkoda. Zabrakło mi trochę energii, żeby tam ubić ich. O, armor level 3 znalazłem. No, O, proszę. dobra rzecz. O. Ja mam level drugi założony, tu jest jeszcze drugi level drugi. Bardzo dobrze, że w plecach, nie? I Janek, nie szlaj, nie, po co? Po co go ubijasz od razu? Zostawiasz klienta, bo przyjdzie drugi po niego. A to gdzie może są na czacie razem. Przynętę. No dobrze, nieważne, poczekać, możesz, przyjdzie klient i się zaczaicie na niego. Po co ubijasz od razu? Ubijasz, to wiadomo, że klient po niego już nie przyjdzie. No, w sumie coś w tym jest. No, po co? Zostawić go, on tam niech sobie będzie. Przynęta taka.
Taka przynęta. Tym bardziej, że w trójkę jesteście koło siebie. Szkoda, wiesz, szkoda marnować tej akcji. To są ci kolesie, których ja miałem na karku. Oni są ciency jak drut. Ja pierdolę, ej, ty tu jest, Nanek, idź kurwa! pomóż. Nanek, biegnij pomóż. Ten się za płotem kampił, kurwa, ten jego koleżka. No i właśnie po to było, żeby zostawić. On by poszedł i niepotrzebnie go ubija. Gdzie w ogóle. za Po co płotem? go ubijać? Gdzieś ty jest? Gdzie oni są? Za którym płotem? No tu w Kurwa, lewo, Nanek, poczekaj. tu w Nie lewo, biegnij, za nie tym biegnijcie płotem razem koło siedział. siebie. poleciał tu, tak Nanek od ciebie w prawo poleciał, gdzieś w tym rejon. Nie wiem, czy tam wszedł do jakiegoś domku, ale w tamtą okolicę poleciał. Jest, widzę. Żony tam pada. Dawaj. Ale dobrze zebrał, sporo zebrał. Leży. Nie, Idzie Nanek, następny. spieprzaj! Idzie jest. Kurde, nie zdążyłeś. Ale Szkoda. ze wzgórza dobrze ściągnął. No widzisz, Nanek się nie ubija się, tylko byś zostawił, mówię ci, byś przynętę zrobił taką ładną, fajnie, szkoda Nanek tego. Wzgórza mają oczy. Szkoda, Nanek, nie zdałeś. Nie, dobrze zagrał, Kość się też ubił, ale szkoda, że nas nie uciekł, bo to miał szansę, nie? Apteczkę szybko wziąć, no szkoda. Dobra, wiesz co, zaraz może się zmieść- rozgrzejemy, to... Zmieść sobie Nanek ton może, czułość, wiesz, bo widzę, że ci lata strasznie ta broń. A, to kurde. Czekaj, no dobra, A niech ja sobie będzie. zmieniłem, bo jak gram online, to mam normalnie 7, ale jak gram tutaj, to zmieniłem sobie na 5, jest trochę lepiej, bo niepotrzebny jest ten, nie? Czekaj. Niepotrzebny jest aż taka duża czułość mi. Dobra. Co chwila. Pamiętajcie panowie, jak mamy to nie... Jak mamy blisko klienta, to nie ubijamy, bo szkoda. Niech on sobie tam kuźwa na czwarkach łazi. Zawsze zagonimy kogoś. Wtedy jak przyjdzie go lecieć albo coś, granacik jakiś na przywitanie i okej. Dobrze było, Nanek. A to jest ten budynek, Tilted Towers, kurwa. Ja wczoraj w lobby biegałem za takim rudym jednym. Nie wiem, te postacie są tutaj, jeden taki rudy. Mówię, chodź tu rudzielcu. I go tymi pięściami okładał, nie? Później mówię, ja cię dorwę tam, na mapie. No i gram sobie mecz, a patrzę, a tam kurwa rudy stoi bez broni. Classify the mission area. Tego poszedłem i go spiochowałem, człowieku. Dobra, gdzie teraz? Wiesz co? Dajmy ten lecimy araj gdzieś. może. Okej. Tak. Były tam. No, Były tam wózki. teraz. Nie, Skupmy ale się, ja dobra. powiem, ten Nuketown to był porażka pod względem ilości osób, które tam wylądowały, nie? Mówcie, kiedy wyskakujemy. Wiesz co? Wcale nie było źle. Już? Oni do ubicia byli, cięcy byli jak dupa węża. Tu już też jeden Lecą nas popikował. świeci? Czy ja lecę coś kręci, czy nie? Nie Ja widzę. już jakiś polecał, jeden poleciał, dwóch. Aha, widzę. Dobra, na lewo panowie. Ja tutaj na lewo lecę. O kurde. Ile ich tu wpadło? Żony na plecaku masz jednego. Zaraz No, za chyba mną. nie ma jeszcze broni, To nie? są drzwi. Wiesz co, ciężko powiedzieć, bo jak coś kurwa gdzieś tam znalazł na ziemi. Dobra, mam coś. Jest jakaś broń, dobra. Jest apteczka. Armor. Jest energy. Sit rep. Jest Essential coordinates pistolet. detected. Relocation to indicated Kurde, safe nic tu zone nie is ma. advised. Tutaj u mnie Kurde. jest żona, chodź tu do mnie, tu masz dwie broni u mnie, chodź tu. Idę. Rzucaj się, tu jest ten, tu jest jeden taki SMG mały, a tu masz drugiego jakiegoś takiego większego. Kurwa! Gdzie? Kurwa mać, no jebany celownik! Skąd to strzela? No w tym baraku jest, o właśnie. O kuźwa, trzech przede mną. Dobra, to wycofujcie się. To mnie Ale to by doszli kurwa tak jak miałem we go, czterech położyłem się nawet. na ziemi, wyczekałem go, Jednego kurwa, i mnie zabiłem. zaczął... No. Aha. Dobra, przynajmniej zjem kolację jak człowiek.
Kurde, pomoże ktoś trzech na gdzie ty jesteś? Chwila. Kuźwa, tego nigdy nie ma. No bo zbieram tam fanty. Supply 10 drop hours inbound. later. Czekaj, Lemi, już biegnę od ciebie. Kuźwa, Nanek. Chodzę przez bramę, jak co? Gdzie ty jesteś? No. Sit rep. Teraz już Circle przyszedł, collapse imminent. kuźwa. Get to safety. Nie Tam bój ubiłem się. jednego. Nie wiem, tam jeszcze są klienci, wiesz co? Chodź, trzeba tutaj zrobić tak. Chodź, trzeba kółko tu zrobić. Nanek, ja wszedłem z tego budynku. Dobra, już wychodzę. Nie zbierasz fantów. No nie zbieram fantów, bo nie ma czasu na to, ja muszę zmienić pozycję. Na cholerę mają wiedzieć, że ja tam jestem, no kuźwa. Ja sobie później pozbieram. Później może być za późno. A, widzę ich, widzę. Kuźwa, skończyła mi się amunicja. Piździe. Dostał po armorze. Masz go, Lemi? No, nie mam. Widzisz go? Mhm. Ja nie mam amunicji za bardzo, wiesz? Kurde, drugi! Fuck! Wyskoczyłeś, mnie zabił. No, to Nie, było dwóch jest na fajne. dole, Lemi. Ojoj! No. Ja się Teraz muszę go zgubić. Lisu TV jest szansa, jest oczywiście Teraz go szansa na kodziki. Zostało ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Ty po u góry na schodach? 8. 8 kodzików zostało. Nie, już nie miałem szans, kurde miałem. Także And out to za look. chwilkę będzie wrzucony. To pierwszy, ten lepszy. Ojejku. To pierwszy, ten lepszy. Johnny, ty tam jesteś. Nanek, gdzie on cię kuźwa kropnął? No bo ja Nanek, w którym wyskoczył, miejscu? Jak on to zrobił? chciałem go dobić. Jestem. Znaczy, gdzie on do budynku wskoczył ci, czy jak? Nie, ja wyskoczył z budynku. No, ten jest dobry, no nie wierzę No na bo nas, to chciałem zrobiłeś. sobie przycelować lepiej. Nanek, nie rób takich głupot, bo to jest bez sensu. Dobrze, No przepraszam. kuźwa, to nie... Przepraszam, już się postaram. Nie no, po co z tego budynku? Ale leżał już w ogóle? Zabity był? Znaczy zabity? Nie, A, nie. A, po prostu miał mało energii. tak. No to nie było sensu. Kurde. Szkoda. Tak byśmy w dwójkę może zagrali coś jeszcze. Miałem mało energii co prawda, ale... Ale może byśmy coś dograli. Tu jednego kolesia z pistoletem położyłem, ale już nie miałem za bardzo amunicji. Jak miał chociaż jakąś maszynówkę jedną, to bym tego u góry nabił. Wiesz, Danek, jak jesteś w budynku i nawet strąci, to cię zdąży uleczyć, a jak jesteś na dworzu już, to już nie da rady. Tym bardziej, że może jakieś byśmy zasieki położyli, albo coś. A skąd on się trafiło ci, że tyle kodów masz? No, Jakiś mam. generator masz? Co kuźwa? No można tak powiedzieć. No jakiś ma generator. Consider all contacts I hostile. działają. Lądowaliście już na tej hydrodamie? Tam chyba nie byłem jeszcze na tym. No dobra, możemy polecieć. No, to dawać. Polecimy, Dobrze. zobaczymy, co tam jest. Czy co, najgorsze jest to, że mamy takich klientów nasze trafimy, że są tak łatwi do obicia, a my tak kurde sobie dajemy, nie? No tak, gra A kosztuje jesteśmy gdzieś za się bardzo tyle. rozluźnieni. No, rozdaje Tak mi kody, się coś wydaje. naciska. Każdy sobie może zagrać. No dobra, trzeba minąć do Nie jest PlayStation. tak Janek, tylko Nanek, A, i lecimy Marcin. dalej. A, to sobie musisz poszukać.
Tutaj na ta woda idziemy? Ja? A, tą elektrownię wodną. Tamę, czy cokolwiek to jest. Na Tatama. Ciekawe co tu będzie. O, lecą klienci też tam. O, lecą, dobra. Będą po drugiej stronie panowie jakby co. Przynajmniej Dobra, jeden, to tak, prawie. dwóch, dobra, dwoje leci, uważajcie, bo skręcają znowu w naszą stronę. Tak, skręcają Ja w naszą ląduję stronę. tu, wbijam się do budynku. Ja też. A wbijaj się tu, wbijaj, chodź tu, bierzemy. Do którego budynku wyście polecieli? No bo nie doleciałek tam. Do mnie, do tego budynku, do którego ja wszedłem. Aaaa. Najgorsze jest to, że nie mam broni żadnej. Ja pierdolę. Tu jest, u mnie jest strasznie dużo różnych ciekawych rzeczy, więc chodźcie. Już lecę do ciebie. Bo nic nie mam, zero kompletnie. Tu jest pistolecik, jest grip hook, czy jak to się tam nazywa, czy grapple hook. Kuźwa, nie mam nic. O, Uważaj. i typo. Nie mam i nic, typo. kuźwa. No i nie mam nic Chowaj się. amunicji, kuźwa. Nie mam Gdzie on nic. Kurwa, O, kuźwa. A gdzie jest reszta? Ja pierdolę, nie wiem, nie trzeba jest. Ja jeszcze nawet broni nie znalazłem. Nic tu nie ma w tych, kurczę. O, jest jakiś, Nanek ja zbiera. pierdzielę. Ja zbieram. Nie wiem, Kaju, on chodzi, że nie ma broni. Chodźcie, my was tutaj potrzeba. Ale Nanek, ty jesteś na elektrowni, jesteś w ogóle? Nie doleciałek tam. A, no to dlatego, no to. No. Nie. To jest bez sensu. To jest bez sensu takie granie, panowie. Kuźwa, bo musimy albo jesteśmy w jednej drużynie, albo w 5, bo... Na razie gramy tak, jakbyśmy grali w 2 różnych drużynach. No, Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. tak troszkę. My lądujemy w elektrowni, ktoś nie dolatuje do elektrowni, no jak to kuźwa może nie dolecieć? No co? jak my jesteśmy na drodze. Johnny, do nas elektrowni dwóch zostało? wylądowaliśmy. Mhm. Dwójka została, bo myśmy w elektrowni wylądowali, nas tam ubili. Ale nie przejmuj się, Nanek, długo nie pożyjemy, coś czuję. A niekoniecznie. Może się uda. No zobaczymy. A nic, kurde. Mam szczęście coś. Do strefy blisko w sumie. Nanek, rano idziesz do pracy? Tak, A, tak, to wiem. pewnie będziesz kończył niedługo, co? No. A się kurde. No, na rano zmiana mam, no to tak wiesz. No, rozumiem. No my tam byliśmy, tam co zobacz, tu biegną koleś, zobacz, sobie tam, nie strzelaj, nie ma... A, gdzie jest z tego? No, Nanek, taki kuźwa, postraszyć. shotgun. To jest shotgun. Aha. Trzeci jest tutaj. Stąd to my ich nie trafimy. Dobra, to A my aż dupa. tam byliśmy, zobacz jak daleko od nas jesteście. Byliście. No Gdzie już, wy nie, tam byliście właśnie, gdzie my strzelamy? No. O kurczę. już tam nie... Ja właśnie nie wiem dlaczego wy tu wylądowaliście. Nie wiem, nie No ja bardzo musiałem bardzo już- rozumiem. Ja już musiałem lądować tam. No ale jak żeście nie dolecieli? Przecież bez problemu tam dolecieć można. No, Kurczę, jak to gdzieś? O, ja już Za bardzo chyba pikowaliście. You're all that's left. Finish the mission. mi się spadochron skończył. No, Dzięki Adrianie. dobra, Nanek, będzie zwycięstwo chyba. Czemu? Tam O. zostaj. O kurde. Dobra, to idę na szybko akcja. Rambo. Rambo, rozumiesz. Tylko wypatrzcie, gdzie oni są. Co tu się stało, Wąski? Johnny, ty już nie żyjesz? Mhm. Snajper O, trafił mnie z dołu.
U nas trochę lipa kuźwa, bo my, no mówię, nie gramy w drużynie. Każdy dziś poleci, gdzieś każdy dziś wyląduje. Nie wiadomo gdzie, co, jak. No ale wiesz, to jest taka specyfika tego rodzaju gry, no bo trzeba się jakoś zlutować, wziąć coś znaleźć, no a jak co, w 4 się mamy rzucić na jeden karabin? Nie, no wiadomo, ale kurde, no tak wiesz, teraz polecieliśmy zupełnie, każdy w inną stronę, nie? To daleko od siebie, to jest bardzo daleko. Co fakt, to fakt. To teraz było całkiem do kitu. Tak, trzeba zebrać rzeczy, oczywiście, jak najbardziej. No chyba, że się jakoś podzielimy na dwójki. Na duety. Tak, No. tak, też o tym myślałem. Może tak będzie lepiej. Może tak troszkę będzie lepiej. Masz na najkońcu, masz po lewej kosia. Nie bij go, schowaj się samochód. Ładupa blada. Ajej, szybciej na kuźwa, szybciej. Za wolno mówisz. No. Nie, bo byś się położył samochodem, kolesia być może byś ubił, kto wie. Ale dobre Nanek było, dobre było. Ten koleś też za późno zareagował, nie wiem w ogóle co on robił. Nie wiem dlaczego tak długo czekał na ciebie. Powiem wam tak, jak na drugi dzień bety, to i tak nam idzie nieźle. To wczoraj nam lepiej szło. Nie, na lepiej szło. Kurde, wczoraj to była bomba. No, to było super. W sumie mnie podobnie. Dzisiaj jest słabo. Znaczy dzisiaj jest słabo, nie możemy z jednej pozycji wyjść. Kurde, jakoś nie wiem, z jednego budynku. Wbijają na tak samo. Ja to na solo to wiesz, tam staram się dużo czołgać się w trawie gdzieś spokojnie, od kamyczka do kamyczka, pomału. Ale ci powiem, ta trawa mnie strasznie irytuje, nie? Bo przez tym nic nie widać, jak leżysz. Nie na widać, ziemi. wysoka jest, no, wysoka Kurwa. jest, no. Ale jest Ale taki dobrze efekt jest- takiego bluru jakiegoś, nie? Tak. Dobrze to jest zrobione, bo by za dużo ludzi w trawie leżało. W sumie. Ale to Nie, jest jest piękne, dobrze nie da zrobione. się wejść w krzaki, tak jak w Fortnite, kurwa. Tak jest. Menadżer też musi być menadżer. Teraz Nanek kusia załatwimy sprawę. Ja, te kody działają na PC, na Xboxie, także na wszystkim działają. Jakieś super kody, jeszcze się okaże, że to na pełną wersję. Mhm. No. Nanek to jest krętacz, kuźwa. Ej. To nie? No pewnie, że nie. Uczciwie dobra. zakupiłem 10 kodów w promocyjnej cenie. Tak? Tak. Za 3,50. Ale 10 kodów? Od sztuki. Od sztuki 3,50? Blackout. To tak dużo. I tak drogo. I tak co tak dużo, tak drogo? Kurę, 3,50, cholera jasna. Co to za kody? Eliminate Dobra, all ja już nie wybieram opposition. punktu. Ojej, no i co teraz? Na turbinę. Turbina. Albo faktory. Ojej, daleko. Faktury. Dobra, faktury, chodźcie, lecimy. I pomału. Nie za szybko w dół. Nie za szybko w dół, bo nie dolecimy. I to jest za rzeką, więc trzeba za rzekę polecieć. Aha, spokojnie, damy radę. No spokojnie, tak, spokojnie trzeba lecieć. Nie wiem czy dolecimy, ale... Kurde, ja Lekkim szybko batem spadam. dolecimy. No to nie leć w dół. Tylko trochę lekko gałkę daj, tak wiesz, do przodu leciutko, żeby Do on tak siebie. ładnie ci płynął. Bardziej. Ja już jestem. Co? Nie, może lekko do przodu dać, też tak fajnie płynie. Ja wiem, widzę cię. O, dobra.
Jak mi już spadochron otworzył, no? Mam dziwne wrażenie, że tu nikogo nie ma. Nie ma. O kurwa, ale żem sobie zrobił teraz kuku. Ryson, czekaj, Potential za... collapse detected. Poczekaj chwilę. Relocation to indicated safe zone is advised. Co tu mamy? Dobra, broń. Dobra, ale powiedzmy, że jestem jakoś takoś uzbrojony. Na fanpage'u już rzuciłem jeden kod, jakby ktoś chciał. Nie, to było lewo. Kurwa. Oddawaj. Net call. Supply drop incoming. Dobra, daleko nie mamy do strefy. O kurde, Tu gdzie jest wyście kilka są? broni, jakby ktoś chciał. Ej, to No weźcie i mnie na jakoś jak bro. zawsze, kuźwa, gdzieś daleko. No nie doleciałem. Ja pie... Jak możesz nie dolecieć? No widzisz. Kurde, przecież to jest... Musisz lekko nanek do przodu gałeczkę zrobić, lekko, żeby on tak fajną kompozycję taką przyjął, tak będzie leciał, tak sobie, Mhm. tak jakby Złapał Szybciej. wiatr w żagle. coś w tym stylu. Bo jak robisz do siebie, to pracujesz trochę. Zrobić. No, lekko gałeczkę musisz zrobić nanek. Wiesz? Wiesz jak się robi lekko gałeczkę nanek? Nie, nigdy nie próbowałem. Wiesz? Nie robiłeś nigdy gałeczki? Nie. Nie, Ja no wy macie... pierdzielisz, to na Nie wiem pewno skąd na macie kopalni. takie Na doświadczenie. pewno na kopalni było wzajemnej adoracji, kurwa, towarzystwo. Nuda, ciemno, nie widać. To dawaj po gałeczce. Nikomu nie Oj, powiem. Marek. Ja Nikomu nie sam powiesz? takie No. akcje, to no, po szychcie no, pod brauzą mu odchodzą te. No, Sample na collapse bank. imminent. Get to safety. I tylko jest tak, jest tylko po ciemku, szybko, wolniej. Ale nie, powiem ci, że był taki gościu na kopalni, że kurde, jak był młody, to miał No. przerąbane. A jeszcze jak się wstydził, to ja cię kręcę. No mój stażik przepracował 25 lat na grubie, to że się nasłuchał takich opowieści od niego, nie? Tak? Ja. Ale no może może nie aż tak wiesz, że rzeczywiście, żeby tam było jakieś gejostwo, że tak powiem. Pedalstwo totalne, nie? No ale... ale Tego było. nie chciałem powiedzieć, ale dobra. Ale no, Ale było. ci powiem, chłopcy mają fantazję, wiesz? Mają. Nazywajmy rzeczy po Ja. imieniu, no. Ja. Pedał jest pedał i tyle. Mają panowie. Dobra, to co robimy? Jak się dzielimy na ekipy, kurwa, jak tu biegamy? Nie, no co idziemy, robimy chodźcie dalej? na turbine, chodźcie. Chodźmy na tę turbinę. Dobry pomysł. Kurwa, jakby ktoś z was tam wiedział gdzieś jakąś kamizelkę, to z miłą chęcią by Na przyjął. most wjechały fury, jadą tu w tą stronę. Przez Na most jechały fury. Kuźwa, gdzie Tak, jest na most? rzece, most. na A, rzece, most, na dobra. Po lewej stronie od NE45. nas. NE45 gdzieś tam, dobra. To idziemy. Nie, to jest dobry pomysł, żeby się tu pakować. Może lepiej wejść na jakąś górkę Ściągnąć i ewentualnie ich kręgę, ostrzelać tak. stamtąd, kurwa. Harry, nie powiem ci na Blizzard. Ty a ty robisz na grubie, a? To ciopie. Ciu, widzisz. Mnie ten zaszczyt niestety, ale nie objął. No to czemu? A, bo jak mi mój starzyk godał, żeby szedł na grube robić, to że miał co innego w głowie i jak wyszło, a teraz już mam 32 lata na karku i by się przydało na tej grubie jednak robić, wiesz? No. Co ci się wspomniało, że jest 25 lat, co? Ja... A to twój dziadek robił, ja? Na grubie? Nie, starzyk mój, raczej ojciec, no. Ojciec. Mnie zaś go dali stażyk, to na stażyka, na dziadka. No, to się tak w Katowicach to się tak i tak go to, no, fater, no można powiedzieć, no. Znaczy z tą moją gwarą to jest tak, że więcej rozumiem niż potrafię powiedzieć, więc... Jakbyś łaził do gorolskiej szkoły, kaj gorolskie nauczycielki uczyły, to też byś tak miał. No to trzeba walczyć. Widzisz.
Dobra panowie, bo strefa się ten zamykać będzie, idziemy. Dobra. A wszyscy my żyjemy? Ja. O, kur- A, O dziwo, nie? no. Aż mnie zaskoczyliście. to przepływamy czy nie? No dobra. Ja już skoczył. Ty co to za samochód z tyłu? A to Nanek jedzie. Kurwa. Nanek znowu hałasu narobi? Kuźwa, Nanek, nie hałasu. Daj spokój z tym. Daj spokój. Co do wody, że chcę skoczył. O, pięknie, kurwa. Fuck. I mnie już strefa goni. Ty właśnie, bo Co strefa, ja tam? pierdolę. O, wow, joj, zapomnieliśmy, właśnie, kuźwa. No, Ale my się zrobili teraz. no teraz się zagapiłem. A Zrobi... dobra, trochę nas zje ten. Zrobiliście się fajnie w cacy. Kurdzie. Gardło. Oj, nic się nie stanie. Further collapse Teczka expected. jest. Travel to indicated safe zone. To jakiś mecz leci, kuźwa gówniany, czy co? No ktoś gro na No ja to imprezie. Pawelo gra w FIFA. A, FIFA. Słyszę, kuźwa, wyje jak. No, Chuja, co to za wszystko komentarz. splądrowane, domy pootwierane, więc... A. O, A Armor nie wiem, czy level jest 2. sens, żeby iść na tą A. turbinkę, bo mamy... Nie, już teraz Jest to nie. gość, jest gość. Net call. Supply drop incoming. Uważajcie, bo strzelają! Z okna strzelają. Na E90. Do budynków panowie, do budynków szybko. Ja muszę za drzewo. A, już nie muszę. Kurczę, no. Dobili cię od razu? Ja jednego zabiłem, tego pierwszego. No w dupę mi strzelił ostatni raz i... się za drzewo kitrałem. Jest coś przy budynku, bo dwóch położyłem. Jeszcze musi być jakiś koleś. Tam w tym budynku na E90 był na pewno jeden. Zresztą z okna stamtąd mnie załatwił. Ale Pierwszego mi pojechałem. jest na 100. E100. Fuck, zabił mnie ze snajpy. O, Ty pięknie, ją z Reagana ale do mnie zero. wali, kurwa. Z czego on strzelał? Właśnie takie zielone? No to Reagan był. A wiem gdzie co dorwał. Mógł to dorwać na tym. Na zombiakach. Circle collapse imminent. Get to safety. Nanek, weź go tam podnieść. Kogo? Ja go podniosłem już, no. Podniósł mnie. Gdzie on Kurde, jest? muszę jakieś Kurwa, oni optyczy- byli tam za budynkiem. O, są tu. Kurwa, skąd do Numery. SS-135. SS-135. Kurwa. Dorwał mnie, leżę za drzewem, kurwa. Kwiczę. A, strefa idzie, dobra. strefa, no. Dobra, olejcie mnie, spierdalajcie. Ty gości na razie też olać, bo... To już i tak po mnie, więc... Ciekawe jak długo przeżyję, no, w takim stanie. Nie przeżył. Nanek też zebrał trochę. Nanek, leczcie się Nanek tam. No już mi I brakło. chodźcie szybko do strefy. Chodźcie do mnie szybko tutaj. Ja spieprzam. Ty, ale kuźwa tam ta FIFA napieprza. Co to tam kuźwa? Ktoś głuchy jest? Masakra. Ja wszystko słyszę, całe każde słowo. Ja też. Wow. Kurwa, dostałem za przeciwka. Ja pierdzielę. Squad mates are down. It's all Ale koleś na mnie czekał. Aj. A co cię, ubił cię od razu? No, kurde. Anek, ty byś miał kolesia na górce. Kolesia masz na górce, uważaj. No, Tu zaraz byś miał gdzieś go u góry. Gdzieś po prawej pewnie będzie. Po prawej albo no nie wiem, czy ale raczej po prawej gdzieś. Gdzieś będzie. Ja po lewej. cicho.
Nie wiem, gdzieś słyszę go. Są na wprost. Masz po lewej. Ach! O, właśnie. O, nie miał szans w ogóle. MTC suspended. Harry, na stronie z Call of Duty, www Call of Duty, Further collapse expected. ukośnik, Travel to beta, tam są indicated te safe kody. zone. A po co tłumaczyć, jak ktoś nie wie? Nie, za niektórych to musisz kod normalnie wziąć, skupić, wpisać i jeszcze ściągnąć. No. Dobra. Całą instrukcję musisz dać. Ja pierdyle, no nie wierzę. Kuźwa, ale teraz kolesie też byli do porobienia, cholera. No. Kurze mnie też do porobienia, a my nie możemy tego zrobić, no. No musisz tam się zarejestrować, wpisać i już dużo dużo osób ma. Dobra, uwaga. Czekaj na A, nogę, spoko, coś zrobię. fajnie, Emilu, spoko. Następny Daj kod. znać, Emilu, jak będzie to pobranie, już ja sobie wezmę, pobiorę. Patrz. Dobra. Teraz wszyscy... nie, to nie było to. Kurwa. Moment. To nie tu? Gdzie jest ten twój live, Nonek? Tu? Dobra. Gram ostatnią partyjkę, idę sobie coś swojego Pyk. pograć. A no Nie to mogę, Lemi, kurwa, to całego słyszysz. komentarza To ja ci, wkręcić. u ciebie wrzucę No. jednego koda. A nie ma problemu, możesz sam rzucić, ale to musisz dostać instrukcję rzucić. Właśnie chciałem mu na czacie wkleić instrukcję, Albo ale... wiesz co? Albo Dobrze, nie że wkleję na live'ie, to ja jutro wkleję ten, na face'a. A to już za późno już poszło? Aha, dobra. Jeszcze może mi nikt nie zostały, zużyje, no nieważne. zostały dwa, także. Bo bym wkleił już na face'a, może by z nami pograł jutro, nie? Wtedy bym tam dał link do swojego kanału, takie tam pierdoły, ale spoko. No to czekaj, to jeszcze jeden poświęcę. Nie, zostaw na jutro, spokojnie. Namówiłeś mnie. Czekaj, gdzie ty jesteś? Blackout. Dobra, z tej partyjki. Blackout. Mogę coś... Training time's over. Go to work. No, panowie. Nanek, wybieraj, gdzie? O, Tak, żebyś kurde. doleciał. Aha. No. Czekaj, co by tu... A na Asylum my jeszcze nie byli, nie? Nie. No. No to... Dobra. Ja jestem ciekaw, czy oni w przyszłości ten wezmą i tak jak w PUBG'ku nowe plansze dodadzą na tej grze. Jeśli dali taką dużą, to chyba nie. Średni pomysł Ona dawać właśnie na nie mapy. jest duża. Ona właśnie nie jest duża. No ale zobaczcie, jeszcze miejsca jest na tej mapie, na różne miejsca. Zobacz, daj spokój, ona tu jeszcze może się rozwinąć. Dosyć zróżnicowana jest ta mapa też, także. Wszyscy dolecieli? Tak. Mamy towarzystwo? Nie, póki co nie. No oprócz tych zombiaczków, które to będą w środku, nie? Potential collapse detected. Advise Ja dochodzę relocation do to was. indicated safe zone. Dochodzisz? No, No dochodzę, dobiegam. Uważajcie na zombiaki, gdyby się pojawiały. Co to jest? No właśnie, nie może... O, tu, pięknie. Dobra, bierzemy to. Ludziska, bo ten kod jest na tej stronie, musicie wpisać i potem dostaniecie następny kod, który wpisujecie, Nie musicie tłumacz, wybrać. bo to Nanek, to są za trudne rzeczy, Nanek, ty musisz ściągnąć ten kod. A oni wiesz jak wbijają go na konsoli, nie? Tak, Nie, tak, no nie, mówię, no. nie. To tak nie działa, to tak nie działa. Tak samo na PC musicie go wbić do tego i wybrać tam platformę.
Co za strzał! Supply drop inbound. No, to jutro chyba gotowce bym musiał zrobić, bo... Ja wam powiem, że ta kurwa ta plansza to tak trochę strasznie wygląda, nie? Co to za gun? Gdzie są te co to zombiaki? jest? Jakieś dynamity tu są, czy co to są? Jakieś bomby? Ty, Takie co to rzeczy jest za znajduję, co gun? ich tu nie widziałem wcześniej. Ty, Co, chodź, znalazłeś Johnny, ten? chodź. Chodź, Johnny, zobacz co tu mam za gana. Gdzieś ty jest Lemi? Chodźcie, zobaczcie, po drugiej stronie jestem, widzicie to? Chodź, Czekaj. zobaczcie. Czekaj, Co bo ja to przez jest, kuźwa? okno Tego nie już umiałem... widziałem. Ale jak ty żeś tam? Gdzie ty Lemi Cześć. jesteś? No to patrz jakie, Patrz. patrz jakie, no ty, jakie ja mam. To, tego A, samego też chyba masz. mamy. Circle No. collapsing No, imminent. co to Get kuźwa to jest? safety. Czekaj, No, Lemi, no co to masz za jest- broń? To jest gun z tego, z zombiaczków. No. To jest Co, tak samo, gdzie- tutaj masz gdzie na tam dole, broń? masz drugiego takiego nietypowego gana, nie wiem, bo Tu ja na go widzisz? też nie Zobacz. widziałem gdzieś. Gdzie on był? Ładne. Kurwa. No i to pocisków ma sporo. Tu gdzieś na dole widziałem taką szczelbę, ale... Aha. Taką samą powtarzalną jak Winchester, coś w tym stylu. O, Tego tu masz też nanek nie tego widziałem. gana. Jest jakby co. Dobra. Koło mnie. Gdzie? Biegna. Jak tyś tam szedł? No wejście masz, akurat pobiegłeś w inną stronę. Złą, ale okej, może z tej strony przyjdziesz. O, tu masz. Tu leży. Jakiś Dobra, nawiedzony chłopie, ten dom. zlutowani my są? Są my zlutowani, nie? No. No jako tako. Apteczki, panowie, apteczki. Apteczek Jako tako mam 10. Po japońsku. Jako tak. Dobra panowie, bo uważajcie na strefę. Na razie jeszcze strefa nas nie goni, ale... To będzie O, moment. tu jest też ten Winchester samopowtarzalny. Też ciekawa broń. Widzieliście tu gdzieś jakiegoś skopa? Skopa Ja byś mam chciał? 3 Czekaj, może ja mam. 3 razy ja mam tutaj. U mnie jest. Gdzie? A, Tu patrz, leży. widzisz, dobra. Dzięki. Spoko, To spoko. może być. Tarara. A, tu jest w ogóle ten, właśnie, tu jest gdzieś skrzynka zombie. Kurwa, gdzie ona tutaj była? Znaczy ja to widziałem gdzieś na jakimś kanale, ale nie ten. Wiesz co, to randomowo może być. Ona kurwa przy jakichś schodach ten. Może być randomowo, no nie mówię, że nie, ale. Warto jej poszukać. A, bo tu masz Level 2 armor mam. czterokrotnego scope'a. Jakby co? Tu mam jakiś... O, dobra, panowie. Zaraz się będzie się zwijać. Pomału. O, ona była w tym miejscu, właśnie, na tym filmiku. To co oglądałem. Ale jej tu teraz nie ma, ale w ogóle tych zombiaków nie ma, nie? Ciekawe. Czy ja wszedłem tutaj tylko obok domu drugiego? Armor level 1 to nie. Stok to się przyda. Tu mam Kurwa, full, nie tu wiem, mam czy tam teraz full. wejść. A, dobra. Kurde, już nie wiem, jak mam biegać. Full. Amo nigdy za Kurwa, może z ICR-a? wiele. Nie, dobra, nie będzie ten. O! Jakiś Dobra, snajper co? gdzieś strzelał. Dobra, idziemy, chodźcie. Zawijamy się? Tak, zawijamy się. Strefa! Tak, goni. Kuźwa i to zapieprza. A czemu przez A, płot nie dobra. przeskoczyliście? Nie wiem, nie pomyślałem o tym. To się trzeba pilnować. Mamy jednego kłada, ale na jednego to maksymalnie 2 osoby wyjdą. No to ja Nie ma mogę sensu. kogoś na kolana. Ale cały czas gdzieś snajpera słyszałem, strzelał. Gdzieś. Z daleka. Gdzieś tam Nie, to oddali ten we bardzo, FIFA gro. Jak coś się tu strzelają, to fakt, bo słuchać, ale... No, we FIFA A. też są te
Snajperzy. Snajpery. Ja, ja. Advised. Further collapse expected. Relocate to safe zone. O, pontonik. Dobra, panowie, zostało 32. Na spokojnie, pomału, bez głupot i wygrywamy to. No ale zostaw to, kuźwa, no ja jeszcze bym przyjechał po mnie. No kuźwa, jeszcze energii mi zabrał. Sorki. Ja pierdolę, no nie mo... Ej, serio, nie można, z nimi nie można No grać. chciał... Kuźwa. Ale jechałeś pontonem. Mówił. Jeszcze nie ma okazji w tej grze pontonem. Ja pierdzielę. TC, apteczkę. Chciałem dwie apteczki stracić. No, mogę wziąć. Dziękuję. Dobra, spokojnie. Wchodzimy w ten most tutaj? Przejście? Idziemy, Mhm. nie? Bo się strefa zamykła. A co, ten kod do bety nie działa, Mako? Już ktoś go wziął? Sobie? Dobra, panowie, teraz tak, albo idziemy mostem, albo dołem. Ja bym poszedł dołem. Ja też. Czekajcie, Coś może odpaliłem obstawić. jakiegoś perka, skład, coś tam, skład links. Aha, i fajnie. I teraz ja was widzę, jak wy nawet za ścianą stoicie. Dobre. Ale on... Circle Marko, on collapse na imminent. konsoli nie Zostało działał. tylko 24. No 20, 30. 4 to my, nie? No tak, trzeba się ustawić. No to ile tam? 5 składów, tak? Nie wiem, panowie, Znowu sprawdźcie 6. maila. Ale powinien być zaraz, mi się wydaje, że to zaraz. Nie wiem jak tam na tej stronie to było, teraz nie pamiętam z tymi kodami. Ja już nie pamiętam jak to było. Jeszcze nie biegacie, tak? Ale to nie jest na konsoli, że to odpinasz. Pro Joker. O. The silence. No, chyba wolę O, tego. przesiedźcie panowie. Uważajcie. Chowajcie się i po cichutku. I po cichutku. Tu na pociągach nikt nie był, bo widzę, że nie jest splądrowane w ogóle. Ale mogli, wiecie, nie brać towaru. Dobra, nie strzelajcie się. Niech się plują. Tak, 22 zostało. Dobra, Nanek tam idzie. Chyba widzicie Nanek. Dobra, niech się strzelają, spokojnie. O, armora levelu 3 znalazłem, zajebiście. No, pięknie. Kurde, teraz nie wiem... Ciii, ktoś głośno chodzi, kuźwa. Słychać jak cholera. Dobra, spokojnie. Nie chcę nic mówić, ale strefa się zamyka. Dobrze, my jesteśmy okej. Further collapse expected. Travel to Świetnie, indicated jesteśmy safe idealnie. zone. Dobra, muszę jakieś perki zacząć brać. 11 Ja właśnie minut zostało. włączyłem Dead Silence Tak, i ja wszystko Mobility. włączam, ja wszystko włączam. Mobility włączam, wszystko co jest. Wszystko co mam. Use Squad Link, co to jest? No to jest to widzisz przez ściany, nie? Przeciwników. Dobra. Oni tu są? Tak, chyba są właśnie. A kto to mówi, ta Budynku przeciwko. koszka snajperka to dobra jest? Ale bez celownika. A ja mam tu taką, jak ona się nazywa? Ja mam Paladin. Ale to zostawiam. Kurde, ja mam ten samochodzik. Mógłbym tam puścić ten samochodzik i zrobić taką małą dywersję, nie? Ale... Aha.
Czekaj, ja ci powiem zaraz, czekaj chwilę. Ja ci powiem, czy puszczać. Bo ja tu idę pomalutku. Pamiętajcie, że strefę macie za sobą. Dobra, puszczaj go tam, żebyś tam szedł za tobą, no. Circle collapse imminent. Get to Kurwa. safety. Dawaj, dawaj. Słuchaj, nie, poskakujesz. Chodź koło mnie, chodź koło mnie tu. Chodź koło mnie tutaj. O, i jedź teraz, za rogiem. Wyjeżdżaj tam. Prowadź mnie. Dobra. To jest pusto. O! Coś biegnie. Gdzie? Coś biegało. Tak, biega tam. Ty nic tu nie widzę na ten Lemi. A ja cały czas słyszę, jak ktoś biega. Ja muszę tam podejść do ciebie. O, tu jest drugi samochodzik. Tak, tu jest chyba u mnie w budynku jest. Chyba tu u góry będzie. Chyba. Kurczę, no słyszałem coś, chyba że ty, John, tak zrobiłeś hałas. Nie, ja mam cały czas Dead Silence. O, tu truchła leżą, Widzisz? więc ja faktycznie. Ej, tu jest cudzy samochodzik, panowie. Tam był cudzy samochodzik. Ja słyszę, jak ktoś tu chodzi, kuźwa. No to ja byłem tym samochodzikiem. A, nie, tutaj. John, byłeś tam? U góry? No, nikogo tam nie ma na górze. A, nie było nikogo, Wiecie dobra. co, bo strefa nas zaczyna wpierdalać. Dobra, Ja już wchodzimy ten do samochodzik budynku, chyba jest zostawiłem. pusto. Chyba. Net call. Supply drop incoming. Na jakąś strzelbę muszę mieć. Z bliska muszę mieć Jak, strzelbę. jak pobrałeś potem drugi klucz, to możesz grać. Dobra, wchodzimy, żeby strefa była. I czekamy. Lecimy na drzewa? Dobra, ale spokojnie. Co za hałas, kuźwa? Ale ktoś hałas robi. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Dobra, spokojnie teraz. Nie ma co biegać. Trawkę. Położyć się. Możemy czekać na razie. Ma ktoś snajper, aby co? Ja mam. Ktoś chce bandaże albo trauma kita Właśnie. na przykład. Obserwuję. Medkita. Net call. Supply drop incoming. Bo ja patrzę na te budynki tutaj, czy możemy wejść, wiesz? Czy jest bezpiecznie? Czy czasem nie To jesteśmy najbliżej obserwowani? nas? No. Czy nie jesteśmy czasem Nanex. obserwowani? Nanex co ja o tym Sit powinien rep. sprawdzić. Circle collapse Tu jest imminent. Get to pusto. safety. Oni weszli do tamtego, ale ten najbliżej nas. Pusty jest, Pusto, pusto, pusto tu jest. pusto jest wszystko, puściutko. Nie tak do No, końca tak było pusto. wczoraj. No. Kaś ty tam w Jak los. se kurwa kampił jebany ty. Dostał? Zabił go. Tak. W kiblu siedział, na kiblu, a ten go zabił. Kupę A, robił. mówiłem? Uwaga, bo tu No, są drugie drzwi. przystawili Ej, są. czekajcie, tu są drugie drzwi. Dobra. Nikogo. Ale on był chyba sam, wiesz, bo... Mhm. Padł od razu? Tak. A, to sam był. No dobra, panowie, czekamy. Jest nas 12, jest 8 przeciwników mamy. 2 składy prawdopodobnie tylko. Prawdopodobnie. Kurde, tak długo. Makabra. A zobaczcie, że nikogo nie ubiliśmy praktycznie. No. Jeszcze to Jeszcze wygramy. wygramy nie zabijając nikogo. Jakbyśmy weszli w akcję, to jest koniec, dlatego że w akcję nie weszliśmy, dlatego jeszcze żyjemy. Chwila, ja zabiłem jakiegoś, co miał sraczkę, więc... A wiecie co, a wczoraj pamiętasz, Nanek, jak było? Cały skład ubiłem, nie? Pamiętasz, Nanek, wczoraj? No. Cały skład ubiłem sam i poszedłem i klient był zaczajony, kuźwa, gdzieś za płotem, stał nie wiadomo w ogóle w jakimś szczerym polu, wlazłem, dostałem strzał, po prostu się tak się wkurzyłem na to, mówię, ja pierdolę, ale koleś tak był zakampiony, tak cicho siedział. Ale dobra, spokojnie, mamy Royal strefę. jest idealne dla kamperów. Także
Mamy No ja strefkę, mamy wczoraj, dobre ja miejsce. wczoraj skończyłem na 3. pozycji, bo jakiś gościu, który miał 1 killa i zabił mnie akurat. Też właśnie leżał gdzieś skampiony w krzakach, nie? Podszedł do mnie od tyłu i No. na szczęście ta druga osoba, która z nim została, go dobiła, bo jakby wygrał, to bym się wkurwił na maksa na tą grę. Na razie nic nie widać, co panowie? Zero? Nie, nic, 0. Nul. Dobra, Nul. spokojnie. Ale w centrum No mamy spokojnie. 2 budyneczki jeszcze tutaj. Tak, tak, tam jeszcze są, ja wiem. No, I tam się chyba no, Stefan no, nie Stefan zamykasz. Tak wypadł. jest, widziałem, No. kuźwa. Relocate to safe zone. Yy, I musimy tam cisnąć, nie? czy cisnąć? Ciężko A nie powiedzieć, mamy na razie żadnych spokojnie granatów robić. czy coś takiego? Pomalutku, pomalutku. Pomalutku, bo strefa się powoli zamyka, żebyśmy głupot nie robili. Bo oni będą wiedzieli, że będziemy szli tam. O, Cicho. snajpery gdzieś. Gdzie wyjdziecie? Pomału. Powoli. Pomału. Rozszerzmy się trochę tak, żeby nas snajper czasem nie wyczaił wszystkich po kolei. Circle Trzeba flags obczaić ten imminent. budynek Get to na safety. MW345, tam nikogo nie ma, czy jest bezpiecznie. Jak ma ktoś snajperę, niech robi ten, rekon. Nanek, niech tak kuźwa wysoko. Przecież możesz nawet w czworakach iść. Na cholerę idziesz tak wysoko. Wiesz co, Johnny, ja bym tam Zobacz. nie podchodził na twoim miejscu, olej, to będę Eee, strzelałem się tu tu jest gdzieś po lewej. S. Na S się strzelali. Dalej się strzelali. Aha. Tam zrzut Tak, strzelają spada, się, tam koleś biegnie, Dobra, dobra, jest jeden, zostawcie go, widzę zostawcie jednego go. tepa. Wiem, zostawcie go. 201S, no. Tak, zostawcie go. On chyba sam został, bo Dobra, jest 10, strefa, jest 10. strefa, panowie, strefa! Tak, lecimy. Obstawiajcie dobrze. Pamiętajcie, że ta strefa ta się wolno zamyka, można spokojnie iść. Oj, shit! Typa tu mam. Shit. Kurwa, drugi. Gdzie? Poszedł, Johnny go dobił. Pięknie. Wszyscy cali? Net call. Major instability detected. Safe zone evac Jestem, orders panowie, in effect. sam tu jestem trochę. Chodź Osamotniony. do budynku. Nie. Ja jestem w krzakach, raczej idę, czołgam się, spokojnie. Jestem zakampiony. O! Ktoś tu rzucił O, granat ktoś gazetowy. tutaj smoka ktoś tu rzucił, nie? To nie my? Obserwujcie, bo ja jestem po tej prawej stronie, właśnie jestem po tej lewej stronie tego, znaczy po prawej tego smoka, waszej lewej. Sit rep. Ja Circle jestem flags najbliżej imminent. ciebie w Get tej to chwili. safety. Dobra, ja się czołgam. W ogóle nie wychodzę. Mam tu krzaki obok siebie. Znaczy drzewko, mówię sobie, pieprzę. Panowie, zostało tylko 7, 3 zostało. Panowie, jesteśmy cały skład i 3 mamy klientów. Mhm. To jest do Każdy z nas zrobienia. ma po 1 killu. Nanek energię uzupełni sobie, Johnny też. Nanek, my siedzimy w tym samym budynku? Mhm. Nanek uzupełnia energię. Mam. Nie masz uzupełnionej. Teraz, no. Co, ty też nie masz. Ja mam. No, powiedzmy. Nie uzupełniajcie. Kurde, jestem blisko strefy i kuźwa nikogo nie widzę. To mnie już zaczyna wpierdalać. Trzeba uważać, żeby strefa nie zeżarła. Bo mogą z Tu jest tyłu. typo u mnie! O! Typo jest u mnie! Kurwa, dobił mnie. I jeban... Cały skład siedzi w tym domu, gdzie padłem. Cały skład siedzi w tym domu, gdzie Tak? padłem. Aha. Wszyscy tam kurwa w środku siedzą. Kurde, zabił mnie! Wtruli, kurwa jak. Major instability detected. No Dobiłem to jednego. trzeba Kurwa, nie, było jest cały skład, ten, jest cały skład. wziąć. No to ile to tam? 2 osoby siedzą na pewno. 2? Ej, to trzeba wygrać. Johnny, chowaj do budynku. Ale Kurde, oni ja są tego nie w widzę. No tam typa. No Dobrze. właśnie. Po lewo. Dupa, tako akcja. Mm. Odjebali kurwa kaczki. Johnny, energia. Kuźwa, otwórz te drzwi.
Kuźwa! Bo ja Zabiłem nie go. wierzę, kuźwa! Nie I zabiłem go na koniec, kurczę. Drugie miejsce, jeszcze ja został. pierdzielę. Jeden został, gdzieś się schował. Kuźwa, jeden w kiblu siedział cały czas. Ja pierdolę. Ale ta strefa to bardzo szybko życie zabiera, kurczę, No. już później. No. Na końcu tak. No, Dobra, fajnie, kurczę, dzięki za no, można to rozgrywkę. zaliczyć do sukcesu dzisiaj. Na konsoli, na No konsoli. można to zaliczyć, to wiecie, nie ubiliśmy za dużo, ale kurde, było do zrobienia. No było do zrobienia, ale dużo lepiej graliśmy. Kurde. Następnym razem pójdzie lepiej. Ale gdzieś koleś był skitrany, nie wiem w którym miejscu, bo mi plecy robił wcześniej, jak ja w strefie byłem, a on za strefą był. I mi robił kuźwa plecy. Nie wiem jak on to zrobił. Ja wszedłem do środka i miałem gościa naprzeciwko siebie, ale nie strzelałem, tylko od razu uciekłem w prawo, bo by mnie dobił od razu. No. A ja miałem Miałem gościa w pełnego kiblu, życia. kuźwa. Mogłem granat rzucić do kibla, no też jestem osioł, mogłem rzucić, kurde. Dobra, ja wrzucam ostatni kodzik. Kto chce? Aj, kurde, szkoda to lepiej partii. Ja bardzo dziękuję za rozgrywkę. No, również Ja dzięki, bardzo, pozdrawiam. bardzo przyjemnie było. Fajnie, Dzięki, Chętnych bardzo zapraszam fajnie. do siebie, żeby Tak zajrzeli, jest. kto tam będzie zainteresowany, Tak jest. także Tak i jest. polecam. Poczuć Dobra. mi linka na Facebooka Mega, jak możesz, to cię tam wrzucę w opisie pod materiałem. O, dzięki bardzo. No, nie ma problemu. To zaraz Nie ma ten. problemu. No. Zaraz Dobra. obczaję wasze fanpage, tylko bo ja nie mam wszystkich, kurczę. A, spoko. No. No, to mi też tam pisz. Kibla, ten kolesia ubił. Dobra. Dobra, lecimy. No, Dzięki szkoda. bardzo, trzymajcie się, No, pozdrawiam. spoko, Dzięki, trzymajcie spoko, się, dzięki cześć. bardzo, No, dzięki, trzymajcie hej, się. hej, hej. Ja ino kodzik rzuca i też uciekam. A nic, wychodzę z gierki. Z imprezy. Trzymaj się na nek. No, trzymaj się, papa. Mam nadzieję, że to będzie lepiej. No. Okej, ludziska. Ja też już tutaj kończę. Dziękuję za wspólną gierkę. Troszeczkę tych kodów poszło. Już wam mówię, tu jest 10. 10. 15. 15, 20, a chyba kodów poszło. Jak dobrze liczę. Nie, 21 kodów poszło. Dwadzieścia jeden kodów poszło na beta. Spoko, spoko. Jutro jeszcze też se tam zakupia, także bo do poniedziałku, do 18. Jutro nie wiem, czy będzie strumyk, ale zobaczę, czy jutro coś popyką, czy nie. Także okej, dzięki serdecznie, zapraszam wszystkich na Facebooka, na Twitcha, na YouTube, bardziej na Facebooka, co będziecie mieli wiadomości, co będziecie wiedzieć, czy będzie strumyk, czy coś. I już wam linkacza rzuca, teraz na czat. Kaczy, czy ja tobie kodzika nie wysłałem? Czy ja tobie kodzika nie wysłałem?
A, to słyszysz, kolega musi wpaść, musi polubić. Followa, subskrypcja. Dać, no to wiesz, to wtedy... Jutro albo pojutrze, zaś powrzucą kody. Także pamiętajcie o tym, pilnujcie tam Facebooka, bo na pewno będzie wiadomość co do tych kodów. I na przyszły streamek też sobie postaram 10 kodów zakupić, tak żeby było coś rozdawać. Że zapraszam. Kaczy, jakbyś tak Facebooka oglądał, to by było dobrze, wiesz? No, pewnie, że go w dupie mam. Przeklino, streama mi psuje. Pewnie. Bo ja taki jest. No, myślę, że tam widziałeś. Oj. Dobra, ludziska. Beciu, dzięki. Tak, godą, jutro będziemy atakować, no znaczy postaram się jutro, nie wiem jak to wyjdzie. Jutro też mam troszeczkę prywatne rzeczy do załatwienia. Także jutro muszę prywatne rzeczy pozałatwiać. Nie wiem na 100% czy się uda. No, dobra, ludziska, dzięki serdeczne. Ja pierdzielę, momentami było 50 osób na live'ie. Znaczy na restream oglądałech. Także bardzo dziękuję i zapraszam wszystkich oczywiście na Twitcha. Na Twitcha wpadajcie. Tam po pierwsze jest łatwiej ten kod mi wam wysłać, bo tak normalnie jest ciężej.
Pamiętajcie o Facebooku i mam nadzieję, że się jutro widzimy. Trzymajcie się i dzięki za dzisiaj. Bycie tam aktywni, także aktywność jest nagradzana u mnie. Dobra, ja już to kończę, bo jest późno godzina. Pitrus, trzymaj się, trzymajcie się. Trzymajcie się, ludziska, trzymajcie się. Dzięki serdeczne, dzięki serdeczne. To oczywiście Nightbot, różne grupy. W opisie macie grupy, tam też się zapisujcie, piszcie, bądźcie aktywni, bo jak jeszcze, czekajcie, wam jeszcze powiem, żebyście mnie widzieli. Jak widzicie, tu nade mną Sprzymierzenie Gaming. O, patyczak, dzięki serdeczne. Nade mną jest grupa Sprzymierzenie Gaming, także możecie sobie tam wejść na Facebooku. A to jest tak jakby to jest coś jakby Jarok i też właśnie będą okazje nie tylko do kodów, ale można też jakieś inne rzeczy zebrać. Zapraszam na live'y, właśnie też są na Sprzymierzenie Gaming. No, także bądźcie aktywni, bo naprawdę są administratorzy, wyszukują aktywnych na live'ie i są nagradzani. Dobra, nic, ekipo, Wąski, Kaczy, Eldo, wszyscy, Stanley, Pitrus, nie wiem jeszcze, no wszystkich stałych widzów i nowych. Dziękuję serdecznie i zapraszam do kolejnego. Pamiętajcie, wejdźcie tam na Facebooku, tam napiszę, czy jutro będzie, czy nie. Znaczy dzisiaj już. Dobra, trzymajcie się, dzięki serdecznie, pa pa. Koniec. Dobranoc.